Buat Pamandarasan, Bang Suryadi. Ya Bos Adi. Riam riam kayu. Buat Bapak Beli. Kalau jamu hijau jatuh di tanah. Ya dia aduh sayang. Ya dia sabar. Kalau jodoh Bang Suryadi Bapak Bali bisa kemana Bang? Diam-diam kalau rindu. Kalau jodoh masa kemana? Ya banyak orang menjelang kamu. Kalau saya sendiri Paman Hermanto berjalan kaki. Buat Bang Suryadi. Kalau banyak orang memang dibilang jangan. Banyak orang memandang dibilang jangan. Saya sendiri tenang di hati. Ya kalau Banyak orang menjelang kamu. Kalau saya sendiri berjalan kaki. Banyak orang. Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang masih tetap dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga meminta cerita yang berjudul Yayasan. Dengan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, Yayasan. Cerita ini disutradarai oleh grup Lenong Sinar Terang. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Arjun sebutannya, preman simpang empat, nih orangnya. Gede ambok si Arjun anaknya. Bukan gede ambok. Kenapa lu? Ini ngomong nih. Siapa yang ngomong? Tukang Rosmon. Tukang apa? Rosmon. Dari dalam sampai gua keluar lu blatat letet aja ngeliatin gua lu. Malu kira gua pacar lu? Ada. Lu nggak tahu gua jagoan. Jagoan tuh, kumisnya aja naik ke atas, yang satu ke bawah tuh. Kumis gua miring. Gua jagoan. Jagoan. Jangan ngeliatin gua lu. Pulang dari main lenong aja gua dikeroyok sama anak yang motor nggak kabur gua. Waduh. Gua jagoan. Dikeroyok begitu banyak nggak kabur. Nggak kabur. Waduh, jagoan dong. Gimana mau kabur, bangun ditabrak lagi, ditabrak lagi. Yang kemarin di Kamal kali ini. Bukan, itu mah goblok. Udah mati gua kalau nggak. Gua lagi pusing malam ini, Dok. Lah, kan jagoan pusing. Lah, jago juga bisa pusing. Lah, pusingnya kenapa? Sama calon mertua gua, Dok. Oh. Punya calon mertua? Punya gua orang Jawa, Dok. Oh, tukang bakso kali ya. Itu masih Sukma, PA. Sukma orang kelor. Bukan tukang bakso. Calon mertua gua, Dok. Iya. Calon mertua gua dagangnya lato-lato. Waduh. Nyamain aja sama tukang keromong itu dagang lato-lato. Tukang keromong dagang lato-lato. Oh, dia melato-latonya gede. Iya. Apa lato-latonya beda dia mah. Kenapa? Gua calon mertua gua, Dok, yang orang Jawa. Iya. Setiap pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Loh, ngomongin apa? Pulang kondangan ngomongin gua, Dok. Ngomonginnya bagaimana? Ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Yang orang sudi punya mantu wong premo. Moni. Aduh. Lancar itu mah ya. Udah, PA, kata dia mau gua cokek kali mah. Dibacain. Lagi orang tua paranin dulu dah. Benar. Waduh. Orang tua dok. Iya. Ibu Nani, istrinya Bapak Meli. Bapak Meli. Istrinya Bapak Meli dok. Iya. Kita ucapin dulu dok. Ucapin Biar dah. barokah, biar berkah. Amin. Biar panjang umur, banyak rezeki dok. Amin. Sampai mana gua tadi? Sampai banyak Sampai rezeki. Iya, ingat Kang Si Arjun. Belum samper pandai kawan, bokir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawan. Woi, woi. Banyak uang. Ya. Si laut. Laut. Jago. Jago. Kagak dua, agak tiga. Dua, tiga. Monyet. 01 bandeng. Udah kagak ada dok. Udah pada ngayap ini hari. Baik. Waduh, kawan gua si Sopian. Paradin dok. Paradin. Waduh, jauh dari Bojong Rengit. Ini mau ngapain? Goyang, buset. Jago kudu goyang. Memang apa kalau kagak goyang? Dah, joget gini joget. Gojet. Ya, itu. Iya, gojet. Itu yang begini. Iya. Ya, nggak apa-apa dah. Goyang ya goyang dah. Jadah amat Sopian. Diunjukin mah duit sekepel, ngasihnya mas cuma selembar. Manjadah. Gak apa-apa, yang namanya rejeki diterima dok. Bukan begitu dok? Laut, laut, jago, Kecil orangnya. Kuntet namanya. Kuntetnya jangan diomong. Lah kecil memang kuntet. Emang iya tah? Woi. Tuh, temen gua lagi si Latif tuh. Apa, Tip? Hah? Hah? RW Latif. Waduh. Goyang lagi gua ini, goyang. Goyang lagi, Sin. Biarin. Terbang pagi, terbang pagi, dari kunaon bae, makan pagi, ayo datang dari mana? Tuh, dari RW Latif yang punya kebun kopi. Hah? Siapa? Ada? Buset, komplit amat hari ini anak PKLB. Ada apa, Sur? Hah? Panggil lagi gua. Rapi dulu, rapi. Gua terima dah. Tak tung dung tang. Tak tung dung tang. Tak tung dung tang. Kalau banyak temen, banyak saudara, kebayar udah Indomie. Ya, tinggal kopinya belum. Lu mau ngapa lagi? Tunjukinnya merah 3 biji, yang dikasih mah cebuan. Mayan kebeli kopi 2 gelas. Lu mau dok? Oh nggak mau? Oh nggak mau? Oh nggak mau nih pasti. Ya maksudnya nggak mau duit lo. Duit mau nggak dok? Besar kecilnya rezeki kita kudu terima. Dari teman-teman PKLB, alhamdulillah masih kompak. Ya, tahu aja. Kantongin dulu dok. Jangan pada dipinta lagi loh. Dari teman-teman PLKB. Ya, PKLB bukan PLKB. Lu kira emang orang nikah, orang hamil? Itu bacanya. Ah, Itu bacanya PKLB, tolol. Oh, PKLB tolol. Iya, iya. Tololnya jangan dibawa. Ya, lu. Serak gua. Hei. Uang kas dari mana lu? Dadah. Ya, cukup. Punya kawan si laut banyak. Punya saudara banyak. Masih ditunggu yang lain. Baik ini hari. Belum samper pandai kawannya. Tunggu si Arjun ini hari. Uji pendapat ini hari sejadi-jadinya. Uji pendapat si laut, segitu adanya, segitu rupa. Baik ini hari, belum samper pandai kawannya, tunggu pengabarannya. Sampai di rumah si laut. Hut. Sampai Hut. Kawan lo. Oi. Buset, palanya dong udah kayak kuyang. Hut. Keluar lo. Kawan lo. Kuntet, jago pendek, pendek kuntet, hidup lagi lu. Karena mukanya jelek lagi sialan lu. Waduh, dulu. Gua nyari napas gua. Napas dicariin, emang kemana? Gak tahu, gua bingung. Napas udah ngap-ngapan masih main lenong lu. Biarin, Bu, yang begini 2 hari lagi, Bu. Lalu jumpain gua. Apaan lu? Gua cuma ngomong 2 hari lagi. Laut. Laut. Apa kata dia tadi? Lah gua dibilang 2 hari lagi mau mati. Nggak sampai. Hah? Nggak sampai 2 hari. Sehari lagi. Woi, lu jangan loncong sama dia lu. Gua emosi sama dia. Apaan lu? Gua lagi marah diplatat, dipletetin. Platat, plotot, PA. Itu yang ngeliatin. Platat, platat, plotot. Iya, gua kagak bisa ngomong plotot. Emang susah orang kuntet mah emang. Lah lu bisa ngomong kayak begitu sama gua. 8 raka lu. Apaan 2 raka, bego? Banyakan 8 raka mah. Gua biar kecil-kecil, biar kuntet. Lu kan saudara gua yang tuaan. Iya. Nggak perlu ngomong pakai gua bilang kuntet. Atau emang kuntet gua tanya nih. Dok, emang dia kuntet apa tinggi, Dok? Hah? Dia kuntet apa tinggi? Adanya kuntet. Jago. Laut. Kentut. Jago. Hah? Ngaca. Bau jengkol menurut lu, PA. Udah emosi aja gua. Ngapain lu emosi sama tukang keromong? Gara-gara dia di Cengkareng gua senep perut kemarin. Emang kenapa senep perutnya lu? Senep perut kemarin dia kalau ke gua kerikin mati urusan si tamat. Pakain gua. Biarin, ditelu sama lu sih orang. Rem jadah. What? Ngobrol. Ngobrol, bego. Yang bicara berdua. Ngobrol bukannya ngorbol. Ya itu. Ngorbol ngorek bool kan. Ya ada ke situ-situ. Atau lu ngomong ngorbol. Lah kayak orang-orang. Ngobrol, PA. Ya. Ngeblok nih. Bicara datang ke rumah tangga gua. Oh, gua bicara. Ah. Aduh, enak amat nih dangdut. Aduh. Hei. Dia suka ikut-ikutan. Dangdut di sono. Dangdut di sono? Nggak boleh. Lah tuh gua pengen joget. Di sono dangdut, di sini lenong. Nyuruh jangan ikut-ikutan. Dia sendiri joget, gua gampar pindah agama lu. Buset. Dadah. Enak. Enak pala lu peyang. Enak gitu kalau nggak dijogetin rugi. Rugi pala lu. Ilok digaplokin pindah agama. Duduk PA, orang duduk diparanin lu mah. Lalu ngagetin gua. Nyariin bocahnya dia mah. No anak-anak PKL biar udah nyiapin buat lo. Oh, udah nyiapin duit. Buat nyiapin buat lo. Iya nyiapin duit. Ah, bensin lu mau dibakar. Emang gua paling motor. PA. Ya, dari Kamal mang ikut-ikutan kemarin nih. Lo ikut-ikutan kalau nggak pada berdarah lu. Bicara. Ini begini, Ut. Iya, besok gimana? Besok mah pindah lagi, ngapain di mari mulu PA? Iya juga ya. Mau jadi MC Pamilis lu? Ya, ada si Milis besok. Si Milis, Pamilis. Ya itu. Susah emang orang kuntet mah. Ngorbol. Ini begini, Ut. Ya. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Ah. Gua mau ngajak lu berunding sama saudara kita yang tua. Siapa? Si Ceple. Si Ceple? Emang masih hidup itu dia? Masih PA. Kira udah 7-nya. Buset, udah 7-nya ngeloncong amat lu. Terus gimana menurut lu? Lu mau gak gua ajak ke rumah si Ceple? Gitu? Iya. Jadi ini hari lu nyamper gua, tujuannya mau kompor mie. Kompromi PA. Ya, bukan tuh. Kompor mie. Mau Kalian aja ngajak kompor ke meleduk. rumah si Ceple. Iya. Gini dah. Gimana dah? Lu kan kawan gua. Iya. Lain daripada turut ucapan daripada temen-temen gua rasa nggak lagi. Karena biar jelek juga tuh temen kita. Temen kita. Ya, kita boleh dikatakan trio kate. Trio kate. Iya. Iya, pendek semua. Pendek semua. Biar pendek tapi jago. Iya. Ini hari lu nggak usah ngopi, nggak usah makan di rumah tangga gua. Maksud lu? Gua anter ini hari lu ke rumah si Ceple. Kita berangkat sekarang. Nah, iya. Ayo dah. Ayo. Gak ngomong lagi aja. Dimakan. Tuh, gak ngomong lagi aja dia. Ngeliatin gua loh. Nih, ngomong. Gua lagi takut sama ibu-ibu nasabah. Takutan kenapa emang? Ngapa po tertawa po? Lah saya ngomong ibu-ibu nasabah, empok pada ketawa. Takut dok gua sama ibu-ibu nasabah. Takut kenapa emang? Iya, sebab besoknya hari Senin. Bini gua udah ngumpet duluanan, nggak setor. Lah. Lah gua takut sama ibu nasabah ya, orang ibu nasabah ada yang mau cair. Apaan tuh? Cair. Iya apaan? Au. Ah, ini sih gara-gara nih Ibu Erni. Minta ceritanya Pak Ulis yayasan. Beneran emang, Dok. Iya, gua lagi takut bener, Dok, sama ibu-ibu nasabah. Takut kenapa emang? Kan tetangga gua ada Mpok Miah. Miah. Iya mau cair. Ai. Lah bini gua nggak setor, lah dipending cairnya, Dok. Waduh, kenapa begitu itu? Lah iya. Iya orang undang-undangnya kayak begitu, apabila misal kata ada yang mau cair, ibu. Iya, Ibu Miah, bini gua nggak setor jadi pending. Nggak dipending nombokin. Lah kan PA itu. Sekolah, Dok, kayak gitu juga, Dok. Siapa? Au, sekolah nggak ada batasnya. Iya, bawa bukunya kecil. Lah, kan bukunya kecil. Au, sekolah pakai berjanji. Sekolah ada janjinya. Iya, Dok. Bingung gua juga sekolah berjanji. Gimana janjinya? Lah gua di belakang ngedengerin baik. Iya. Bini gua pada berjanji sama ibu-ibu lain, Dok. Gimana janjinya? Bu, berjanji. Ibu siap nggak? Bini gua kan namanya Mporini. Oh iya. Teh, ada yang nyautin aja. Udah itu mah bebeneran. Kalau yang itu mah Porini bini gua. Oh, namanya Ayurini berarti ya. Kan temen gua tuh Pomia kan nyamperin. Iya. Nyamperin, "Pok, yuk kita sekolah." Lah, gua bingung. Lah lagi kecil nggak sekolah, cucu udah beroyotan sekolah, Dok. Bagus itu. Iya, sekolahnya berjanji lah, gurunya kecil, Dok. Iya. Iya, cakep. Apa itu? Mana gurunya kecil cakep, Dok. Waduh. Iya. Dia bilang, "Bu, ibu siap nggak? Kalau misal kata nih ibu saya kasih duit kudu berjanji." "Saya siap, Bu," kata bini gua tuh. Iya. Katanya, "Berjanji, Bu. Apabila ibu tidak bisa melunasi hutang ini, Bu." Iya. Iya, kata ibu tuh, ibu gurunya. Iya. "Barang ibu saya tarik." Lah gua lompat dari dalam, Dok. Lah gua kaget. Barang bini lu mau ditarik. Lah gua kan jagoan, Dok. Iya. Lah apa-apaan kata gua. Gua keluar, Dok. Gua lompat. Gua omong tuh guru, "Bu, jangan sembarangan ngucap, Bu." Iya. Lah apa-apaan bini saya barangnya mau ditarik, Bu. Iya. Lah iya, Bu. Bini saya kagak ditarik juga, Bu, barangnya udah lewer. Melar kata gua. Mulur ya. Lah iya. Wait. Kawan, Dok. Samperin dulu. Kan tadi udah nggak boleh. Kalau kita punya duit nggak bisa. Oh, bocah PA kali ya. Lah gua disuruh goyang. Gua udah siap goyang, dengkul gua peotek. Ustaz duitnya mah banyak, Dok. Iya. Ustaz yang dikasih 5.000. Et mana mesennya rapi buat bayar yayasan kentut. Orang yayasan 260. Masih banyak kurang tuh Bang Menyon dah yang nambahin. Enggak. Bang Menyon orangnya bijak, Dok. Iya, tuh duit gua kayak biduan dikalungin pakai cincin. Di sini banyak kawan, Dok. Iya. Di kampung Tengkon, apa sih gua sempang keder, Dok? Tengkolo ya? Hah? Tengkolo. Iya. Iya, itu gua meribet nyebutnya sempang keceposan. Iya. Iya, Tengkolo. Keceplosan apa? Tengkon, tuh udah. Lah, gua mau orang ngelataan kapan? Banyak kawan, Dok. Banyak. Iya, Jaro Amit yang punya laksana udah ada, Dok. Iya benar. Dah, kawan. Bapak Haji Jaro Murjan ada. Ada. Ada, Dok, di bangku, cuman jauh nyamperinnya. Iya. Iya. Bapak juru tulis Setiawan Cimek ada. Ada. Yang pesta. Iya benar. Iya. Orang tua ada, Dok. Ada. Iya, Bapak Melik. Benar. Dari Kedaung. Oh, orang bijak semua, Dok. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi saya apa tuh? Kawan banyak, saudara banyak. Rokok belum sebatang acan-acan. Oh. Mana, Dok? Ono lagi diisep. Lu mau tato aja. Hah? Enggak lah. Apaan duit dikepel mah banyak dikasih goceng. Antongin rezeki mah, Dok. Antongin. Kecil besarnya yang namanya pemberian teman harus kita nikmatin. Iya benar. Kita bersyukur. Iya. Iya. Yang namanya Mat Ceplek preman. Gaul sama saudara yang tua Bang Bose. Oh, maaf. Tuh. Iya, keceplosan gua tuh. Ke Bang Bose dah tuh. Anak grogol dia, Mak. Bang Bose sih tapaknya lama. Lah. Iya. Tapak lama bener udah kangen gua. Iya. Bang Bose lagi tapak, Dok. Keceplosan salah tuh. Iya. Kawan Arjun si Laut atas namanya. Ini hari sebelum Mat Ceplek berangkat ke simpang 4 perapatan, tunggu pandai kawannya. Mau kir pendapat gedor bumi lempar kepalan bagaimana mesti. Cukup sekedar buka langkah. Oh iya. Lah orang PA kali itu di jalan gerbek Iya. amat, Dok. Emang dia rada-rada. Sampai nih. Ya gue lupa pakai kumis. Mana kumis gue ini? Jalan kayak ngambil BL telur jadah. Kumis lu tuh sial. Ketahuan gue gantengnya. Jeleknya. Gantengnya lagi lo. Nyampe nih di rumah si Ceple. Nyampe nih. Nyampe. Terus mau bagaimana lo? Ya kita kan juara. Ya. Uji coba udah menjadi satu kewajiban. Oh, harus kita uji. Uji. Siapa duluan? Gua kan beranian. Lo beranian? Ya gua belakangan. Lo belakangan? Iya. Yang takut duluan. Yang takut duluanan. Buset, di mana-mana juga berani duluan, PA. Lah gua mah takut, gua mah berani. Ke sini lo. Gua sana. Sana lo. Jangan kemana-mana lo. Situ lo. Awas lo kemana-mana juga lo. Mana gua? Diam situ. Iya, gua tadi berantem, sial berantem. Gua di situ. Ya. Le. Sampai gua. Kawan lu. Iya. Ya. Le. Kaget gua PA. Apa lu lari? Kaget. Apa lu? Cabutin golok. Kalau dicabutin golok lu sundul jeger. Emang gua Ronaldo. Takut sama golok. Takut. Kalah lu, kalah. Pinggir dah urusan gua. Oh lu. Hah? Buat tiba si Ceplek. Ganteng. Kecil. Dah. Si Ceplek. Si Ceplek. Si Ceplek. Kecil. Kecil. Lah gua anggap orangnya kecil. Iya. Pukulan si laut. Pukulan si laut. Iya. Jatuh urusannya di laut. Jatuh urusan di laut. Laut kering. Laut kering. Iya. Si laut kering. Jatuh di baku nasi. Iya. Urusannya habis. Habis. Si laut. Itu mah lapar, PA. Jago. Kentut. Wah. Mana dia orangnya nih? Lu ketok dah. Hah? Lu ketok. Lu ini pecah ini. Kenapa, Pak? Kaki gua ntar ngurut. Ah, ngurut aja juga. Lalu. Buset, si Pea malah minum aqua. Aduh. Enak opak. Sini lu. Lu ngapain minum? Gua tanya. Aus. Lu ngapain? Berantem lulu. Berantem PA, ngapain minum lu geblak? Orang aus sih. Apa urusan berantem sama minum? Ngomong mau gede lu. Jago si laut. Jago si laut, kecil si ceplek, kentut. Kecil. Aus lu aus. Si. Aus lu aus. Nih. Ah, oh kak gua. Nggak mau lu, nggak mau. Nggak mau. Bapak. Lu. Gawat. Aduh. Mana pakai batu lagi gede batunya. Lo orang tadi gue info udah dari tadi air belum dibawa-bawain. Udah tuh. Buset dapat ombak itu. Woi, Lah bilang gantian. Pala gua pengen gebletak mana pakai cincin lagi. Jadah. Atu ya. Apa lo? Emang gua ayam jago disembur. Lah kapan lu capek? Buset, mana bacotnya bau kiong. Gue makan jengkol goreng tadi sore sial. Wait, ini mah beneran mata gua basah, PA. Nyampe si laut. Kentut. Nyampe si laut. enak itu air. Lu nggak bawa-bawa dia, Jun. Hah? Lu nggak bawa-bawa dia lu. Kasihan kalau nggak dibawa dia. Baru ini lagi dia. Emang gua lagi sewot aja sama dia. Emang kenapa? Jaring jangan dibawa di sono kajak kelebu sama air. Gua suruh ngontrak rumah jual. Ntar lagi kelelep di Tawang mau BA. Kan ngomongin rumah tangga gua. Bukannya dijual ngontrak lu. Lah gua tidur di mana? Di motor, di mobil, lu jual di Tawang, lu ngontrak beli mobil, sisanya PA. Mobil gua yang gua jual gara-gara kebanjiran. Lu mah enak di sono di Tawang, enak. No ngeliat pik 2. Bisa jadi orang deket ngintek, lu mah ngeliatnya dari tembok. Jangan diomongin sial, ada amat lu. Jakarta rumah gua sekarang. Kentut. Jakarta, no, Jarakasi. No yang kayak orang-orang. Jakarta, Itu goblok hidup. hidup goblok. Mati lu. Lalu goblok gua. Lah kalau lu mati mendingan bini lu gue yang ngawin. Doyan itu. Enggak ada dok, nggak jadi dok. Bininya gua nggak jadi kawin, kerja di pabrik mainan. 21. Bini gue yang kerja di mainan pakai diomongin lo. Eh, biar begitu juga kebantu sama gua. Jada amat lo ke bini-bini gue diomongin. Gua nggak bantu sih, nggak bantu. Hebat, Dok, kayak gini aja gua, Dok. Hebat gimana? Waduh, punya tenda. Punya tenda, Dok. Iya. Punya grup organ BH Rata. Itu organ dia grupnya. Weh, sial amat lu, jangan diomongin gua malu masih Budi no. Lo nama bagus biduannya lah, lu organ lu. Kenapa emang? Lah biduannya, Dok, lincus-lincus boolnya. Eh, biduannya bencong mulu. Busek, kakinya tinggi-tinggi, Dok. Kata gua Bang Butemiang kali. Organ kayak begitu, PA. Weh, tuan rumahnya minta banci, sial. Menjada. Emang organ lu pakai banci? Tuan rumahnya minta banci. Ah, gua nggak jadi ah nanggap organ BH Rata. Emang apa? Oga biduannya lincus. Jadah lu. Ini lagi Apa? sama temen jodar. Oh iya, gua diem aja kena. Apaan jodar? Jodar lu sama gua. Emang kenapa? Lah orang mau ngebawa-bawain apa air kayak apa kayak kemari. Gua aus. Tadi bawain air 2 gelas. Kentut. Lu begitu gua sampai ke rumah lu, lu nggak ada. Lu ngapain nyampe-nyampe lagi? Waduh, Dok, baru gua emang dia anak sering ngelayap nih. Emang dia. Lah Apaan kan lu? gua kan sampai ke rumah lu. Emang sampai? Lah lagi malam Kemis kemarin, hari Kemis kemarin. Ngapain? Waduh, bini lu hobi karaokean ya? Waduh, Iya. bener. Waduh, Dok. Uing-uing gak bininya hobi karaokean, Dok. Apaan lu uing-uing lu? Swing, PA. Siapa yang swing? Lah bini lu kan nggak rata bibir, yang satu ngejungat kemari, yang satu begitu tuh. Yang melamari ngendut, ndut, ndut, ngembik. Ya orang bini lu uing. Dok nyanyi, Dok. Emang bini lu hobi nyanyi? Hobi dia mah. Oh, karaokean mulu, Dok. Gimana nyanyi? Iya, bareng gua sampai ke rumahnya bini lagi karaokean. Iya. Bareng nyanyinya sekarang lagunya lagi viral. Apa lu lagu apa? Itu yang kalau kata biduan tadi tuh gara-gara sebotol minuman tuh. Biduan yang tadi di situ. Yang di situ? Lah iya. Bini dia. Nyanyinya. Orang bininya dia mah uing, bibirnya retak. Emang genteng bini gua. Gua dengerin aja sama gua. Gara-gara sebotol minuman. Ngomong apa lu barusan lu? Ngomong apa barusan lu? Woi, Victor itu sial, jangan ngomong begitu. Nggak boleh. Jangan marah ya, Dek. Atuh lu ngomong begitu ini orang banyak. Lu jangan, aduh. Kan biduan di sini mah no bagus-bagus. Iya. Bibirnya rata. Iya. Lah bener, gara-gara sebotol minuman aku jalan sempoyongan. Tuh. Op op. Tompopo bibirnya rata bagus. Kan kalau bini lu mah uing. Terus apa urusannya sama bini gua? Lah nyanyinya mah bener sebotol minuman. Gara-gara sebotol minuman. Buset sampai offset nih anak. Weh, Remjada. Lu ke situ jangan sebut-sebut sial. Lu mentang-mentang orang bininya uing lu. Iya, terus rapnya ditarik, Dok. Apa? Ini apa sih enaknya kalau nggak ada kontol? Botol bego, buset. Woi, botol. Lu ngomong apa barusan? Ya kan bini lu uing. Ah, lu marah mulu. Kalau orang mari mah tuh bener. Apa sih enaknya kalau nggak ada botol? Lah iya ngomong begitu. Kalau orang mari, kalau yang bininya normal, bibirnya rata kan bibir bini lu retak. Kalau bini gua ngomongnya. Iya, begitu ditarik rep. Tapi nggak ke situ lagi dah. Kagak dah. Iya. Bukan Dodo belum jelas. Kata dia, ini apa sih enaknya kalau nggak ada kontol. Satu. Biarin Bu, hitungin aja Bu. Monyet sama anjing lagi berantem Bu. Bukannya ngomong jorok Bu, maaf hampura ya. Jangan disebut-sebut. Ngandain bini dia bibirnya nggak rata. Woi. Woi, woi, woi. Begitu juga bini gua kemarin 17 Agustus boleh menang lomba PA. Tuh, dipanggil tuh. Joget. Sarimin mau ke pasar. Ini lagunya lagu bini lu gopek di sawernya. Gara-gara sekota. Woi, masuk gopek. Ah. Ayo ngapa? Itu lagu enak gara-gara bini dia nih. Hah? Joget. Goyang biar lelah. Goyang terus biar lelet sial. Capek. Udah capek mengutin kancing. Ranin. Ustaz yang ini yang beri kepal dan kancingnya mulu dikasih. Hei. Dulu mata gua gelap amat ya. Ini gara-gara bini lu nih. Bini gua dibawa-bawa. Lah, Udah. habis. Duit udah dapat lu. Udah, lu kemarin apa tujuan lu? Gua kemarin. Iya. Ini begini, maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu sama si Laut. Gua ada tujuan. Tujuan apa lu? Ini lu tahu sendiri, kita kan udah lama nggak keluar-keluar. Nah, udah pasti masalah ekonomi makin sulit. Itu lu tahu sendiri. Yang namanya kita preman simpang empat perapatan. Iya. Di antaranya kita trio jangkrik. Iya, iya. Trio kate. Iya, trio jangkrik, jangkrik keliling. Iya. Kita mah kecil-kecil. Kecil-kecil. Boleh dikatakan kita preman. Preman. Apabila orang bawa duit banyak, udah pasti bagian kita. Udah pasti bagian kita. Kalau lu berdua nyamper gua. Iya, iya. Ngajak lagi ke pasar Mereman. Ayo. Kapan waktu kita berangkat? Oh, sekarang. Sekarang. Nggak usah lama-lama. Sekarang waktu. Iya. Kita berangkat. Ayo dah jalan duluan. Ayo dah. Gue iring dari belakang. Baik nih hari. Berangkat iring si Arjun sama si Laut ke pasar untuk mencari apabila ada orang kaya membawa duit banyak udah pasti bagian saya. Berangkat nih hari ke pasar. Tenggorokan lagi pelek. Pelak sepeda apa pelak motor? Hei. Batuk, batuk. Oh. Batuk mau batin. Udah pada kenal lu sama Wa. Siapa ini? Ai. Wah yang dipanggil Wa Maing. Oh. Wa Maing. Wa. Wa. Ya. Wa Ma. Ayo punya anak. Kenapa lu, Tong? Emang ini Wa Maing? Iya. Ipan dulu Wa Maing perasaan saya mah gagah. Dulu mah ganteng kayak bintang film India. Bintang film India. Iya, itu yang serogan ikan. Yeah. Ada juga Sahrukan kali. Ini kenapa jadi begini, Wah? Wah, lagi mudanya kebanyakan main dongdot. Emang main dongdot di mana? Itu di Gili Miring. Gili Miring? Sama di Dadap. Aduh, gua tahu-tahuan ke situ itu. Jadi kutu bayur naik ke mata. Oh. Kutu mata bayur. Wah, udah nggak kawas, Tong. Udah nggak ngeliat. Aduh. Nggak ngeliat. Nggak ngeliat sama sekali. Iya. Kalau cepean warnanya apa, Wak? Cepean? Iya. Warnanya merah. Ya. Nggak ngeliat sih tahu merah. Iya. Lu lagi pada ngapain? Lagi pada manjak, Wak. Ai. Kenapa? Jangan manjak, Tong. Nah, emang kenapa? Orang manjak mah matinya dibakar. Kalau Wak? Wak mah lain. Diapain? Wak mah dipepes. Ya. Atau sama aja, Wak. Gitu. Tuh, waduh. Gara-gara pepes tuh. Waduh, benar. Dibagi duit sama kawan. Apa? Ini apa kali? Waduh. Oh, 5.000. Itu lihat kayak si Pengki aja ngeliatnya itu. Kita ucapin ya alhamdulillahirobbil artamin. Yeah. Salah, Wak. Habis alamin ini mah artamin. Nih, Watong. Iya, Wak. Mana punya anak satu perawan. Wak, punya anak? Iya. Oh, udah gede. 17 tanggal 2 besok. Sedang, Wak, itu, Pak. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lo mana tahu, ke jembatan papan aja keder. Iya. Waduh. Sono di Belanda. Oh, kuliah. Bukannya nggak awas itu. Waduh, bener dah. Iya bener. Waduh. Itu ngeliat aja, katanya nggak awas. Ah, tuh lihat rokok mah torek. Ada. Itu anak yang di Tanjung Pasir. Iya. Terima kasih, Tong. Emang Baba udah nggak pedaksa. Aduh, bener ya. Iya. Itu anak mau disekolahin di mana? Ada di negara kincir angin. Oh, kuliah kali ya? Iya, ngambil S1. S1 ya? Tahun depan ke Inggris. Ke Inggris ya. Ambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ambil S3. Ya, waduh, ayah di maning ya. Aduh. Waduh, benar. Jalan juga udah nggak bener, Wak. Iya, benar. Darah Wak ini udah 280. Aduh. Aduh, kemarin dikira sama dokter. Itu anak sekolah di mana di Inggris ngambil S2. Ngambil S2. Terus tahun depan pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah? Enggak, dagang es. Yeah. Makan cincau kali. Yang satu masih bayi. Emang gua masih punya anak bayi? Masih punya orok, Tong. Atau emaknya ada tuh? Ada, Bini gua ada. Iya. Tuh si Rogaya. Waduh, bener. Kasihan amat ya Uwa. Iya. Iya. Mana mencari udah nggak kuat. Bini gua kalau siang pagi-pagi udah nggak ada. Kemana? Nggak tahu, katanya pada kumpulan apa-apa. Kumpulan. Kumpulan apa, Wak? Nggak tahu, rame sih katanya. Oh. Nong, anak gua panggil yang perawan nih. Yang siapa namanya, Wak? Namanya si Sarboa. Waduh, cocok apa nih Sarboa? Nama orang susah sama Sarboa, gua udah pantes aja. Ih, bener. Sarboa, Ayo. Waduh. Namain Sarboa. Sarboa. Lu belah mana? Eh, lempeng amat. Eh, kata gua hampir kecabak. Lu belah mana, Nong? Nih, Nong di sini nih, Pak. Ih, baunya mau belah sini, nah. Itu tadi di situ. Ngapain di dalam? Nong, Pak. Iya. Lagi neng diemin ade. Oh, ade lu nangis aja. Emang udah nggak punya susu ade lu? Udah habis, Pak. Oh, iya. Emak lu kemana? Emak juga tadi nggak tahu kemana ya. Nggak ada emak lu? Enggak. Anak lo udah gede. Iya. Kemarin yang lancong bawa sepeda. Ih. Gue injak-injak sepedanya. Siapa itu? Nggak tahu, matanya rada kicer sih mata. Udah gua susah, masa iya anak kawin sama susah lagi aja. Ih, matanya rada cier. Matanya rada cier. Si bewok lagi. Nggak tahu pulangnya mau ke sono sih, ke Peduyut. Mbak. Ah? Orang mah bawa kerja ke, Pak. Kerja ngapain, Nong? Tuh bawa pesawat. Ai. Atuh bisa nyebur ke laut, Bapak. Pak, kalau enggak Bapak bawa mobil tanah aja, Pak. Waduh, mobil tanah lagi. Bisa ngerajang beca, Bapak. Jangan-jangan Bapak udah nggak bisa nggak pedaksa, Nong. Mata Bapak udah nggak awas. Ya. Soalnya kita nggak punya beras, nggak punya susu, Pak. Nggak, lu mencari. Nong. Gantiin Bapak. Nong suruh kerja. Iya. Nong kerja jadi biduan boleh, Pak? Nah, cocok nih. Biduan? Oh, disawer duitnya banyak. Emang kalau biduan bagaimana? Ini nyanyi disawer duitnya banyak. Oh. Iya. Jadi kalau biduan nyanyi? Iya. Disawer? Bener. Jangan-jangan dong. Emang kenapa? Baba nggak demen punya anak jadi biduan. Lah, emang kenapa? Tetangga Baba demen sama biduan, bebeknya 600 habis. Asal mau nyawer jual 20. Iya. Asal mau nyawer jual 20. Bener. Tinggal 20 ketahuan sama bininya berantem, pagernya sampai pada jeblak. Gara-gara demen biduan. Mana biduan mah kejem, ketahuan yang nyawer benda sendalnya sebelah lain. Iya. Masih dikerowot aja dompetnya. Udah gitu orang ke belakang disuruh beli jagung bakar lagi. Pakai jeblos orang di comberan. Tega-teganya itu biduan. Emang udah nggak punya beras, nggak punya susu? Nggak punya. Oh, diupetin susunya pasti. Emang udah nggak punya susu, Nong? Nggak ada. Atau kasih susu lo. Iya, diumpetin tuh. Iya. Susu Nong, Pak. Iya. Atau Nong nggak bisa menyusui. Iya. Pak. Ah? Terus Nong bagaimana? Kan Nong punya cita-cita yang tinggi sekali, Pak. Tapi bagaimana ya? Kayak yang bibirnya suing di TV. Tapi bagaimana ya? Nong pengen bantuin Bapak. Iya. Ngubah nasib kita, Pak, biar nggak begini terus, Pak. Iya. Oh, jadi mau robah bagaimana, Nong? Nong cocoknya jadi apa, Pak? Lo cocoknya jadi apa anak gua ya? Jualan. Hah? Suruh jualan jadi pedagang. Oh. Iya. Jualan aja, Nong, dagang. Usaha. Iya. Usaha yang enteng, untungnya gede, Pak. Iya. Itu Bapak cocok itu. Cocok. Nong punya ide, Pak. Dagang apa, Nong? Kacang basah aja, Pak ya. Kacang basah. Bener tuh. Waduh. Emang kacang ada berapa rupa? Kacang ada 3 rupa. Kacang kering, kacang basah, kacang demek. Kacang demek tuh yang mahal mah tuh. Jadi mau jualan kacang dong? Iya, Pak. Kacangnya kacang yang mana? Yang basah, Pak. Oh, kacang basah? Heeh. Jangan dijual sama orang dong. Baba yang bayarin. Baba geragot tuh kacang. Emang masih doyan? Biar pada repes sekalian dah. Anak renjah. Sekalinya mau dagang, dagang kacang basah. Mending kalau nggak bau sambuk rendem. Udah jangan pakai segala dagang. Terus ngapain dong, Bang? Belajar buat orang tua. Ya, lu tahu kan orang tua udah nggak pedaksa. Lu belajar ngaji, you know? Nah, bener cocok. Ngaji, bener. Bang. Nah, ngaji. Yang ejaannya bagaimana, Pak? Ejaannya pakai ini alif-alifan. Yang bagaimana? Yang cecurutan, tahu? Enggak. Ada juga teturutan, wah, juz ama teturutan tuh. Iya, nyengeja. Ajarin waktu kecil diajarin saya dengar. Begini ngejanya. Badua di atas ban. Tuh. Badua di bawah bin. Tuh. Badua tidak penbun. Artinya? Ban dalam ditambah lama sabun. Ya. Bocor kali. Iya, emang bocor ini anak. Iya. Begini, Nong Sarboa. Iya, Pak. Kalau lo nggak bisa bantu kerja, Baba mau nanya. Nah. Apa? Baba mau nanya. Apa, Pak? Malu kemana aja kalau pagi udah nggak ada di rumah. Kalau siang pulang sebentaran doang. Ibu. Ya. Ibu kalau pergi rame-rame, Pak. Ngapain? Terus? Kerja di pabrik beling. Nggak tahu, duduknya rapi, tapi Nong nggak tahu. Coba lu panggil, Malo. Ya. Ibu. Malo. Ibu. Malo. Malo. Mana, Malo, mana? Ada lu mana, ada lu? Saya, Bang, saya. Ada apa, Bang? Anak lewer lagi. Nggak tahu gua lagi poyang lu. Malo mana, Malo? Oi, Bang, kita di mana? Si Tompel. Tompel. Anak buahnya Lurah Arun. Iya. Tuh. Mari. Mari gua yang megang, lu mah takut hilang. Ih, jangan, Bang, ini masih kurang, Bang. Oh. Kan saya masih punya setoran yang 250, Bang. Setoran apaan lo? Yayasan. Ah, ini anak. Atau pen gua nggak ngerasa nggak ngomong lu sama gua. Bang, bagaimana saya butuh duit, Bang? Pagi makan, sore makan. Saya ngutang udah punya utang. Ayo, jadi Ayo. Jangan ngambil begituan, matinya matanya melotot. Saya udah nggak masak seminggu. Bagaimana perut saya lapar? Ada temen saya si Susan sama si itu tuh. Siapa tuh yang orang Kamal tuh? Si Seri. Seri. Nyamper saya, ngajak saya, ya saya mau. Mana-mana si Barka mana? Barka. Ini ada. Barka. Aduh, malu, jarang di rumah. Kutu-kutu berobani. Walalipil Syekh Madani. Allah. Said Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Allah. Orang tua mah benar itu. Orang tua mah benar, Nong. Dulu Nong digendong begitu, Pak. Iya. Hasan Hussein, Ibnu Ali wal Fatimah. Allah. Siti Fatimah. Anteng tuh mau bapak lu mah. Rasulullah tidur ya tidur nih. Lu mau bukan obat nyamuk kembang timbul dibakar. Gendong. Bang kalau udah bacain selawat mah kasih pulas anak. Bang. Besok kan hari Senin setoran, Bang. Ada yang pego, ada yang 250 kan ya. Ada yang cepet, ada yang gocap. Abang nyari duit, Bang. Nyari duit kemana? Gua tahu kagak urusannya. Lo samat lu tanggung jawab. Kan abang mau tanda tangan. Mau kemana itu? Woi, Bang, oi. Bang Mai. Nih, saya lagi ngomong nih, kepala saya puyeng, belum ketemu duit. Pokoknya saya emang nggak mau tahu, abang cari duit. Ah, tolong ambilnya gua kagak tahu, tangan gua diseret aja suruh tanda tangan. Ya kalau nggak tanda tangan kan nggak dapet duit. Sekarang tinggal nyetorinnya, Bang. Gua kagak bisa mencari Rogaya. Mari, mari, mari. Lo nih bantuin malu ngomong. Emang bagaimana malu mulanya? Ino nggak tahu. Kata saya buat modal. Saya pakai modal, dagangannya habis, duitnya enggak. Pakai makan. Begini Rogaya, jangan suka kebanyakan utang ya Nong. Malu kita hidup udah nggak punya. Ih, atau perempuan lah, kalau lelakinya pintar nyari duit, nggak bakal punya utang perempuan. Hei, atau lelakinya nggak pintar nyari duit. Mulutnya kayak goreng di kacang. Kacang goreng. Iya, gue mau dibalik dah biarin. Dulu saya nggak mau dipelet sama abang. Bang Maing pelet yang bagus, saya ngacir ngikut sama abang. Aduh, gua salah nerap. Tadinya mah bukan buat elu. Itu angin datangnya ngidul, kena lu lagi nandur. Atau elu yang ngambak-ambakan. Lah lihatan saya abang beri prima dari jauh. Kutu-kutu berobani. Walalipir semadani. Allah. Nggak lucu. Orang minta duit. Mudah-mudahan Bercandain. tanjak sinar terang diterima di sisi api neraka. Terus anak bangsa banyak dosanya ini anak. Udah ngalah baba aja nih anak. Anak banyak dosanya, bapaknya siapa? Bang Maing. Gua iya ya, yang tolol siapa? Bang Maing. Udah soal utang malu jangan pikirin. Bodoh, besok Minggu. Tuh tinggal berapa hari lagi tuh. Senin tuh. Rebo, Kamis, Jumat saya ambil terus tuh setoran tuh. Waalaikumsalam. Jempo Susan. Saya Pak. Itu siapa itu? Saya punya utang tagih. Kok? Ya, Nyok. Emang gue berangkat dah? Cepat ini, udah jam 9, Nyok. Kumpul yuk, pulang. Iya. Bang, bang. Hah? Bang, ada kumpulan, Bang. Kumpulan apaan? Biasa. Sekolah. Ke Posyandu. Ganesa. Ganesa sama film. Ih. Kopra BMI. Oh. Emang ini mbok-mbok pada mau ngapain? Mau kumpulan, Bang. Kumpulan nih si Sri mau. Ini suaranya kayak mbok Sina. Mbok, ini emang ngamper bini saya ada apa? Saya mau kumpulan, Bang. Ini saya hari ini mau ngajuin kalau Po Ida kagak hadir, Iya. cancel lagi. Lancar, Bayang. Lancar ini anak emang dasar. Bari ngupain kerang, bari ngambil duit yayasan kali mana. Bang. Emang dasar tinggalnya di Kamal ini. Masa tiap minggu kita berdua tanggung renteng melulu. Tanggung renteng utang sama bini saya? Iya, abis nggak pernah hadir. Atuh wais bagaimana tuh mbok? Yang buat bayar kagak ada. Kalau nggak bisa bayar aja jangan ngutang, jangan nyairin. Bang, ada nggak Bang duitnya Bang? Saya mau ikut nih sama teman saya. Kagak ada duit dari mana? Tadi ada duit goceng berapa? Goceng cukup. Di jatuh di mana kali duit Kok? itu? 250. 250 gue jual apa? Bang, dia mah harus ada Bang, nggak boleh enggak Bang. Saya capek domelin temen. Udah bodo amat. Woi, Bang, Bang Maing, Bang Maing, Bang Maing. Gimana ini? Talangin aja dulu ya. Ayo ditalangin lagi aja. Nih Sri mau cair. Cair. Udah 2 minggu mau tanggung renteng dulu. Bagaimana saya? Ntar pending lagi dia. Saya suruh barang saya suruh megang sama orang nggak mau orang. Bang, mau Bang megang barang saya Bang. Kalau nggak bau. Apa bau? Atau bersih lah. Carilah, saya mah kagak mau tahu. Carilah sekarang juga. Aduh. 250. Bagaimana ya? Saya mau cair nih. Lu nak punya duit? Udah jam 9. Nong, ada yang nyelip tapi satu. Yang nyelip satu. Mau yang nyelip? Mau. Anaknya aja suruh jadi jablay. Ah? Jablay? Jadi jablay apa? Mau tahu. Biar banyak duitnya. Tukang goong langganannya. Dong. ntar pada memble. Nggak jadi cablek udah memble. Oh, Bang, Bang Mae. Bang Mae. Belaga torek aja tuh. Baba, nang mau dijual, Baba. Siapa yang jual lo? Tuh, berdua. Mo. Besok aja ya. Nggak mau, saya mah nggak mau. Sekarang mah nggak ada dikit-dikit acan. Saya mau cair, Bang. Saya mau cair. Kemarin punya duit 15 dipasangin pakong. Oh kena. Mati remjada. Orang masang kodok keluar gitar. Iya, saya juga bingung ini nggak ada duit ini. Belum ada ini, belum Iya, bagaimana ya? Ntar dah saya minjem-minjem nyari dah. Ntar saya nyusul. Iya, Po ya. Ntar saya nyusul dah. Jawab ya. Tanggung Kasihan si jawab. Sri mau cair. Nggak ada duitnya boleh duduk. Duduk. Ya. Duduk, ya, ntar diomelin sama petugas. Oh iya dah, ntar saya nyari duit dah. Ya udah ya. Iya. Ya usahain ya. Iya, Ya udah ya, pemirsa. permisi ya. Iya, Po Sri ya. Maklumin aja ya, Ya, saya ya, nggak ya. ada duit. Waduh. Bang, jadi supir truk tanah aja, Bang. Ih, siapa ini si Siti atau siapa? Oh, Sri. Ih, udah jangan. Ih, lo mah ngemaluin lelaki lo. Apa ngemaluin lelaki saya disalahin? Eh, atau abang pinter nyari duit. Kalau nggak pinter nyari duit jangan punya bini. Hidup sendiri. Bebiakan ngomongin ngambil yayasan. Gara-gara bebiakan lo. Bagaimana saya butuh ono butuh ini kan duit bang. Udah gua Pakai nggak mau tahu. duit. Gua nggak mau tahu. Bang, bang, dia malah kalau saya ngomong dia tinggal-tinggal melulu. Kesel, saya mau pengel sama apa? Bagaimana ini Nong? Bapak lu nggak ada duit. Ibu setor bagaimana besok hari Senin? Nong antar Baba dulu ya. Ih, nyesel belakangan punya laki Bang Maing. Ih. Bang Maing. Kesel, kesel, nggak ada duit. Saya bingung ini mau nyari kemana ini. Mau minjem ke rumah Bapak Aji Jaro Murjan, takut nggak dapet. Sama Bos Cimek. Nggak punya duit saya. Aduh. Mana balak lagi rumah. Punya gadis males. Bang Maeng. Bang. Bang Maeng. Bala mah sapuin atuh rumah bala. Saya lagi asam urat sakit kaki saya. Aduh, mana nggak ada sapu, sapunya mana? Ada tuh sapu di sompang. Tuh loh saya nggak mau Bang Maing dipele. Nyesel lah. Sampai punya anak dua saya. Mana banyak utang. Kata saya jadi orang kaya. Kawin sama Bang Maing. Ngelancongnya mau bawa mobil, bawa motor. Nggak tahu nggak boleh minjem. Duitnya mau banyak, ngasih cuma 20. Apa ini? Aduh. Ih, segini mah saya nggak jelek-jelek amat ya. Kalau kata saya mah segini mah sedang. Benar. Iyalah. Kalau pakaiannya bagus mah atau cantik saya. Rogaya, Rogaya. Kenapa lu nggak dari dulu ngaca? Kalau lu. Bang Mae. Mana bapak lu? Lagi makan. Makan. Tinggalin saya bang, jangan dihabisin. Makan gua makan, bayam tua di sayur. Atuh gigi gua sampai kecililitan. Udah jangan ngomong, makan aja. Tua kayak apa, getir kayak apa, makan aja udah. Iya. Si Barka mana Barka? Barka? Oh, malu nggak gendong-gendong lu emang kenapa lo? Pengen nyusu, nggak ada susunya. Air tete saya nggak ada airnya, Bang. Pakai air tajin aja, air beras. Berasnya udah habis. Saya minta duit, Bang. Nggak ada duit dari mana gua? Dari tadi nggak ada melulu. Iya. Bang. Bagaimana, Bang? Hidup ke depannya, Bang, kalau begini, Bang. Saya udah bosan, udah capek, Bang. Hidup susah melulu, Bang. Bertahun-tahun hidup begini aja. Nggak ada perubahan, Bang. Capek orang-orang, Bang. Saya udah capek, Bang. Anak kita udah dua. Ke depan bisa nambah. Rokaya. Yang udah-udah nong. 1 juta, 2 juta. Wah. Wah. 10 juta, 16 juta. Wah, syaratnya putus. Syaratnya putus, syaratnya. Serindit ada Jungjang Semarang. Serindit ada Jungjang Semarang. Amir bisa memang di kampung duri saya. Malu kebanyakan utang dong. Otaknya jadi stres. Badan di kampung orang. Badan terselip di kampung orang. Waduh, nggak kuat tau pikiran dia. 3 juta. Tuh, utangnya kebanyakan. 3 juta. Pantes kalau pagi ngeliatin mentari aja. Gambang mati gambang. Rokaya. Nyebut nyebut auzubillahi minasyaiton. 16 juta. Rokaya nyebut auzubillahi minasyaiton. Emang bebukaan malu. Di kamar Badan terselip di kampung orang. Prepeng prepeng. Asal bisa membawa diri. Iya iya. Tabuhannya mah enak juga ini. Hah? 16 juta jangan dikurangi. Malu kepanasan palanya. Aduh. 16 juta. Woi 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 ini jangan dikurangin. Tapi ini kilometer gua kedupak. Enggak ada. Waduh, gara-gara yayasan kilometer gua ambak-ambakan. Anaknya nih sayang mamanya. Anaknya emang. Ditemenin Biru, biru bukannya kain. Biru, biru bukannya kain. Kembang melati jatuh di tanah saya. Bapak Haji Darul Murjan. Tutupin dong, tutupin. Sakit rindu Bang Kijeng, bukannya lain. Sakit rindu bukannya main. Iya. Suaranya legit juga, Nong. Anaknya suaranya bagus. Anaknya. Bang Dicen yang punya pasar kemis. Rokaya, nyebut nong auzubillahi minasyaiton. Gila, anak kalau orang jarang ngaji begini gampang stres nih anak. Hatiku gembira, riang tak terkira. Mendengar berita kabar dan bahagia. Ayahku kan tiba, datang dari India, membawa boneka Ditemenin yang mana nih? indah jelita. Oh saya. 5 juta bang. Sini bang. 5 juta bang. Nggak bener ini anak pala gua apa bau pabrik semen. Nggak ada Rukaya pulang. Rohnya di bawah setan perumputan ini anak. Sini. Rokaya pulang. Pulang anak. Bangun bangunin malu-malu. Ini anak. 16 juta jangan dikurangin. Mari mari. Oh. Ambilin air nih gua semprot nih anak nih. Aduh, Rokaya. La la la. La la la. 3 juta, 6 juta. Orang kaya. Oleh yang udah dibayar dilunasin. Dikurangin enggak? Lagi tanggal 14. Mana malu mana? Gua doain. Ini anak kalau nggak didoain nggak baik ini anak. Bismillahirrahmanirrahim. Cecek putih minta madu. Kebo bule gupak di sawah. Angepiur, angepiur. Baik, Datuk. Enggak, itu jampe buat bikin tape. Nong, mana dia malu mana? Oh, kata gua lu malu. Mata gua kurang awas, torek. Atur lu melebatnya. Sedih rasa hatiku ditinggalkan kau jauh. Rokaya. Pulang. Rokaya. Setelah engkau pergi, hatiku merasa sedih. Berilah aku oh kasih senyuman masa lalu ku nanti. Malah sudah aku menantikan janjimu yang kau berikan padaku. Waduh, malu. Engkau tinggalkan Gara-gara lilit sama yayasan. Asia. Rokaya. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bang DJ. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih pilu ku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Hoa, Bapak Haji Murja. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih pilu ku rasa Pak Haji Murjana sayang, barulah bercinta. Kini engkau tinggalkan. Ku merasa rindu dalam kalbu selalu. Bapak Cidarmoja. Bila kasihku jauh dari pandanganku, hatiku merasa rindu dalam kalbu selalu. Sedih piluku rasa ditinggalkan asmara, barulah bercinta. Kini engkau tinggalkan aku sendiri. Ibu, istirahat tuh kita ke dalam yuk. Istirahat ke dalam. 6 juta. Yuk kita ke dalam ayo. Mau 6 juta. Ayo. Ayo Bu, malu. Di mana duitnya? Di dalam. Udah bawa ke sini. Nggak boleh begitu. Bawa-bawa ke dalam malah. 1 juta. 2 juta. 50 juta jadi Bawa orang ke dalam, kaya. bawa ke dalam. Besok beli mobil. Bawa ke dalam, bawa ke dalam. Beli mobil. Ayo bawa ke dalam. Aduh. Beli mobil. Aduh, ampun deh ini anak. Takut anaknya nular aja ini. Iya, takut anak gua nular. Emang bini gua tadi goyang. Hah? Goyang. Goyang. Waduh, Dok. Resiko jadi seorang suami. Kalau bini sampai kayak gini malu sekecamatan. Rogaya, mana itu si Sarboa? Mulai. Malu kelihatannya udah kayak begitu. Enak jadi orang kaya tinggal makan. Nggak capek. Apanya? Di mana? Di sini ayo. Hah? Mana duitnya? Nah, berarti kalau udah dipakein pakaiannya. Rogaya, lu kenapa begitu? Pikiran utang mah jangan terlalu dipikirin. Utang mah jangan dipikirin, yang penting kebayar. Dari mana aja yang penting kebayar. Duitnya mana? Nanti kalau abang udah dapat duit dari kota, ya. Bang, Hah? emang saya kenapa? Lo tadi kelihatannya kayak orang putus saraf lo. Enggak. Tadi jenong ya. Saya bisa olahraga keringetan. Weh. Oh, Saya Jogging, pengen ini mah jogging. kurus. joget, Jogging. jogging. Iya. Ya nggak apa-apa Rogaya. Namanya hidup adalah menjadi kehidupan. Boleh dikata kuda lari gampang diburu. Tapi nasib orang siapa tahu. Jenong ya. Saya bingung bang. Utang banyak di warung juga yayasan. Senin sampai Sabtu saya ambil. Iya. Senin saya ambil, Selasa saya ambil, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu saya ambil. Ya. Minggu doang tuh pere. Oh iya no. Saya bingung nggak ada duit. Habis apa yang mau dipakai bayar? Anak belum bisa mencari. Kalau begitu mas saya ya bang ya yang nyari duit bang ya. Mau kemana lo? Mau ke kota. Ngapain lo ke kota? Ngapain? Ya kuli-kuli nyuci, kuli-kuli masak di sono. Jangan Rogaya. Anak kita si Barka masih perlu, masih kecil. Kan ada abang, ada kakaknya. Ya tapi kan gua mah nggak bisa netein si Barka. Saya bingung bang, utang banyak kali-kali aja kebayar. Kalau saya kerja mah bang, saya ngebantuin abang nyari duit. Jangan. Bang, sekarang mau begini bang ya. Iya. Dikasih nggak dikasih, saya berangkat ke kota nyari duit. Nih, urusin si Barka sama abang. Urusin, pergi saya ke kota. Ikutin bapak lu tuh. Ibu jangan tinggalin bapak. Ibu. Ibu. Malu segitu teganya. Sampai ade lu ditinggal yang masih perlu nete. Terus ini bagaimana, Mbak? Susah nasib kalau kayak baba nong. Mau kerja udah nggak kuat. Mau jadi supir bukannya. Kalau gitu kita berangkat lagi ke kota ya nong. Ngapain, Mbak? Kita dagang di sana. Dagang apa, Wak? Dagang salam. Oh, yang buat uduk, Wak. Enggak, assalamualaikum. Ntar dong cari kerjaan, Mbak ya. Kalau dibagi kita makan, nggak dibagi ya kita jangan makan ya nong. Iya, ntar dong cuci Kasihan, piring, Mbak. ah. Kali ada yang mau pakai cuci piring. Nah, kita biarin tidur di kolong jembatan juga nggak apa-apa. Iya, Mbak. Malu tega sama ade lu, sama babak nggak pedaksa. Ayo, Mbak. Lu kita berangkat, kunci rumah kita, kunci. Kunci dulu, Mbak. Keceper. Jauh amat kuncinya. Bye-bye di kota sekarang ya nong ya. Yuk. Ih, lagu sedap amat ini Ramjadah kali. Gua geragot mic nih. Atah kali. Siapa dok? Tukang keromong gua keluar mukanya ditekuk. Ini. Ya. Bang Kiki. Orang mana dia? Wah, dia mau orang jauh dah. Pantesan. Kemaluan ngelihat gua. Emang dia mah gede kemaluannya. Jauh-jauh dari kampung Melayu ke rumah gua. Ngapain? Apa nawar sepeda listrik gua 200? Kasih aja. Sodakoh. Belum kenal gua. Si Gaper asli anak dari Cengkareng. Waduh. Kalau joget lagunya baju loreng. Dipukul di bawah, nyangkut di atas reng. Sebentar lagi bebene gua nganterin nasi goreng. Jangan pada mesem lo. Gua tendangin satu persatu sampai keretan ampang lo. Nggak dijogetin, sayang lagu ini dong. Iya. Amat lah. Kalau gua pikir hidup kalau sebatang kara, anggap aja naruh ikan di dalam kolam. Tinggal matanya aja ketap-ketip. Belum ada. Mau pulang, pulang kemana gua? Rumah. Bapak kagak maka. Anak yatim piatu. Ke bini-bini kagak ramjatah kali. Bini kagak. Kagak. Bini kagak. Kagak ada. Itu yang gemuk bini siapa? Yang gemuk. Itu mau buat subuh setan. Biar begitu gak boleh berebut gua. Sama lurah. Bukan. Sama camat. Bukan. Sama juara kali. Bukan. Nah bisa sama apa? Sama kuda lumping. Ngatain bini gua gemuk. Enggak. Emang bini lu kayak triplek. Bini saya mah kurus. Kenapa? Kurus. Ya kurus kayak kurang makan. Ih, bini saya mah udah tahu namanya. Siapa? Bini saya. Nemi bini saya mah. Orang mana? Orang JP. Orang Kosambi Malang. Oh, Kosambi Malang. Mas sono rumah sakit Bun. Orang Kemplang. Oh. Pantes ganas. Kehidupan gua sekarang menyandiri. Waduh. Manyandiri, Masak sendiri, masak sendiri, makan sendiri. Makan sendiri. Ya, ketidur-tidur sendiri gua. Angka 1 ya. Jadi angka 1. Tidur sendiri. Tidur sendiri. Kalau bangun? Kalau bangun mah berdua. Iya. Tidur sendiri sih bangun berdua. Iya. Berdua sama siapa? Berduanya. Iya. Ini apa itu? Tang tolang nangka. Ya ilah. Gua sampai kaget sama siapa? Kawinan bapak. Poe Selasa. Jabe, jabe, jabe. Wah, lagi amat kalau begitu. Tukang gendang nasi goreng campur doyan, Dok. Oh, doyan dia mah. Tapi bukan campur ayam. Oh, campur udang. Bukan. Campur daging sapi. Bukan. Habis campur apa? Campur lumpur. Jadi sekarang gua kalau ketemu kawan dipanggilnya duren, dimakan toke. Artinya tuh. Duda keren kantongnya. Oke. Apa ya tuh? Tukang gendang mah duren sawit. Iya. Artinya? Duda keren banyak duit. Oh, baru tuh. Tukang gendang dilawan. Mentang-mentang bebas, Dok, sekarang mah. Iya. Dia mainnya ke di pala mobil terus. Kata gua siapa lagi main guntelan sama tukang keset? Mantap. Gua mau kencing apa kagak jadi sih, malu hati ngelihatnya. Nah. Jangan ketawa lu. Waduh. Dia bawa nangka. Dadah kali lu. Senang lu ya. Nah. Waduh. Kenapa lu ngegebukin gua? Sini. Saya kenapa dibawa-bawa? Lu kenapa lu ngegebukin gua lu? Hah? Gua aja saya gebuk, kenapa dibawa-bawa kata saya? Sono ngomongnya, sini. Tuh. Tuh kenapa dikenang dibawa-bawa? Emang gendang siapa itu? Gendang saya. Gendang lu? Iya. Lu udah dari rumah di sini suruh ngapa? Suruh ngegendang. Kenapa lu tidur? Siapa tidur, orang lah saya lagi ngobrol. Emang dia tidur? Oh, antar enggak? Bikin kecita aja, bikin tua, Dok. Iya bener matanya itu. Ngomong apa itu dia? Nah, lu ditanya ngomong apa? Gendang, kenapa dibawa-bawa? Celananya mau bagus, merek Karniabal. Ngambil panjer di mana kali dibeliin celana nih anak? Ambil sama lu. Emang ini pada siapa? Atuh pada lu mau ambil. Ini tukang gendang namanya siapa? Namanya? Iya. Nama lu siapa? Contohin, dia mah nggak bisa ngambil gendang. Coba. Tuh bawahnya contohin pulanginnya. Ya, gua liatin. Tuh. Siapa yang tidur? Tuh, tuh. Oh ya. Kena kaki gua lu. Contohin, contohin. Contohin. Iya, dia yang bawa, contohin tuh. Ini. Kenapa dibalikin lagi? Contohin tuh naruh gendangnya ke sono. Ini kan dari dalam nih. Gua ambil keluar. Sekarang lu antar lagi ke dalam sono. Lu bandar lu. Ambil. Gua dibudakin dalam jadah. Lanjut, Dok. Lanjut. Kalau tukang gambang mah beli duren pakai sendal jepit bawa bini. Pulangnya ke Cibinong, ke Jalan Trisakti. Duda keren matanya sipit Bang Joni, pimpinan Lenong Anita Nagasaki. Beda sama tukang suling mah. Apa diganggu gua lu? Ya orang lu temennya. Apaan? Tukang soling. Iya. Duren dimakan kata. Apa artinya tuh? Duda keren palanya botak. Situ. Omong punya omong. Hidup semakin lama, semakin tua usia bertambah. Bikin otak melilit, sulit, pailit, cari duit. Bukan begitu dok? Iya. Kalau bukannya gua kerja kuli, gua kerja apa? Mau dagang gak gablak modal. Mau kerja di pabrik nggak punya ijazah gua. Ilo kumis gede gini gua dagang kangkung. Ada. Bekerja menjadi seorang keamanan di bagian jembatan 5 Saudagar Alijaya. Cuma sayang dong majikan gua gak sama, nggak punya bini duda. Sama-sama duda sama gua. Kalau saya cerita bukan wayang kulit, diomong juga bukan gambang keromo. Belum tinggalkan saya punya tempat, pat-pat gulipat benang kusut jadi ketupat. Apa kabar? Kamplung lu. Takong dudang dut takong dudang dut takong. Ah, ya kene dah. Ada belepukannya. Waduh, ada terbang. Aya naon, aya naon. Woi. Why? Why? Bocah. Tata. Gua sampai bingung sih. Kita rek. Tuh dok. Kita ucapin banyak terima kasih. Banyak terima kasih. Banyak amat. Tar dulu. Repot ya. Masih asik kena ambil. Goyang ya sih. Ntar gua kasih tahu. Op, berarti gua matiin semua lu. Waduh, mantu gua. Atuh lu kenapa ngikutin, sial? Ci, rendah sama mantu. Ditorek. Woi, bini lu kemana? Hidup. Ye. Bapak-bapak, ibu-ibu, topeng monyet baru dimulai. Op. Nggak bakal menang. Dok, tuh ya. Saking cintanya sama gua, Dok. Lu baca, Dok. Kebaca nggak, no? Iya. Apaan? Itu. Tuh, KEJ. Apa arti singkatannya KEJ? KJ. Iya, KJ. Kali jodoh. Kali jodoh. Meng gua jablay. KJ itu lenong. Anak gua melotot ayah. Waduh, anak kecil di lalaga orang gede gua. Alah, gua nunjukin mah cepean rem jadah dikasih mah ya cuma 1000. Nggak mau kempes si Iqmal rem jadah. Tuh dari abang kita, alhamdulillah. Woi, goyang, abang kita, abang musuh ketemu begini aja nih. Monyet maboknya begitu ya. Sial, gue pengen ngap-ngapan sih. Tuh kita ucapinnya do ya. Iya. Dari Bang Mus yang dari Pelonco abang kita do. Mudah-mudahan disehatkan badannya. Amin. Dipanjangkan umurnya. Amin. Banyak rezekinya. Amin. Begitu juga si Teteh. Tuh Amin. terus mantu kita tuh yang punya kembang jaya tuh mana tuh dalam jadah cuma tuh. Si Baron. Amin. Ye, amin mata lu soek. Tuh bos kita, bos Kohar yang punya PKLB. Tahu singkatan PKLB dok? Pukul bedug. Dipukul bedung. PKLB. PKL pukul. PKL pukul. Pukul B-nya bedug. B-nya bedug. PKLB pukul botak. PKLB kesenian, cinta kesenian Betawi botak. Tolol bener. Apa ini autan? Woi bos Kohar. Aduh. Kata dia mah gua mau tidur kali. Lah, kata juga apa? Ya iyalah. Terima kasih bos Kohar, autannya autan dah lah. Biduan di belakang lagi tidur, gua kasih sopel. PKLB bukan. Anak mana nih gede amat? Gua incar mati ini. Namanya juga Iqmal Dursasana. Yang ngomongnya, Arya Gatot Botak. Sial. Tuh Bang Ungut. Nih, sopel mah buat lu tuh ya. Takut dimakan nyamuk. Makasih, Bang. Ini hari mah pokoknya mah do tenang masalah makanan mah. Tuh dari Bang Ungut yang punya istana balon ya do ya. Kita ucapin banyak terima kasih. Bos Kohar jangan autan lah. Kita bukan kiper. Emang pakai autan lagi. Apa Bos Kohar? Wih, ngerokok lagi aja Bos Kohar. Belon. Rokoknya ketelan dong. Mati gua. Goyang, goyang. Kita dulu. Mati gua. Tuh, do tadi barusan Iya. dari Bunda Morah yang punya hoba sedulur. Kita ucapin banyak terima kasih juga. Biar sehat selalu, lancar selalu. Ya do ya, kita ucapin sama-sama tuh. Apa ini tem begini? Oh iya do, tahu sekarang gua. Sawo. Hitam-hitam gua sawo. Biar hitam tetap gua cowok. Woi, bonceng setan. Ntar ditambahin. Nih ada sawo. La ilah Muhammad. Pepengkal pinggang gua. Elah aja, kalah aja ada belah mama gua doh. Iya, kita ucapin banyak terima kasih do ya. Buat PKLB, juga buat Hobas sedulur ya dok. Mudah-mudahan rezekinya bertambah. Amin. Sehat selalu. Amin. Banyak teman, banyak saudara. Tuh Amin. dari Bang. Bengap sih gua. Iya, kita ucapin banyak terima kasih do ya. Iya, iya. Dok. Iya, iya. Ngomong-ngomong juga malam ini gua lagi kerja. Gua lagi kerja sama juragan Bapak Haji Ali. Dok. Sudagar orang kaya, Dok. Haji Ali. Iya, Dok. Orang kaya banyak duit. Ali Bewok. Iya, di Ali Bewok mah YouTuber. Beda sama juragan gua mah. Tapi begitu juga, Dok. Pak Ali apa? Juragan Pak Ali Jaya. Oh, Ali Jaya, iya. Iya, walaupun banyak duit. Pak Ali Jaya. Pak Ali Jaya nih. Nih lu lihat nih mobilnya aja tuh. Oh. Kelihatan nggak tuh? Mandor Narmat tuh. Ah. Tapi, Dok. Iya. Ntar dulu. Ngomong-ngomong juga gua kerja di sini nggak sendiri. Itu berdua sama temen gua. Mandor Narmat. Iya, itu Mandor Narmat. Ntar gua panggil temen gua dulu lah. Ya Pak Mandor Narmat ya. Bentar. Panggil, Dok, si Menel. Menel. Iya. Nel. Menel, buruan ada Mandor Narmat nih. Oi. Sini nih. Orang India turunan Bombay. Naik eretan Ampang dia ke sini. Metu kapeti kali Ajari mitu kapiti kali sifat miagia apegai pensemi hare ajari Ayo selagi ada ajari mitu kapiti kali sifat kia apegai pensemi hare bapak beli ajari Pak RT yang punya tahu mana? Le. Digoyang bapak beli yang dari Kedau. Sini aja kalau dia nggak mau mah. Aja Bang Arab ya, Bang Arab. Itu Goyang Bang Arab. Selagi ada. Bapak Mele. Makasih Bang. Makasih Bang Arab. Bos Toha. Are. Bapak RT. Siapa itu namanya? Siapa namanya? Ajari mitu kapiti kali sifat kia kia apegai pensemi hare ajari wiridisi. Udah ketinggalan. Udah ketinggalan. Kapiti kali sifat kia kia apegai pensemi hare ajari. Syukriya, syukriya, syukriya. Tuh, kita ucapin banyak terima kasih. Iya. Syukriya, syukriya, syukriya. Sukri orang mana lu? Tuh. Syukriya. Iya. Syukriya. Ucapin juga banyak terima kasih. Iya. Tadi yang nyawer siapa itu? Tahu siapa-siapa kali lah. Iya, malum. Orang agak pikun begini nih. Sama duitnya doyan tapi sama orangnya nggak tahu. Habis Bapak Hajatnya belum nyampe, jalannya macet. Ih, ngapain ngarep-ngarep Bapak Hajat? Bapak Hajat mah orang terhormat, orang terpandang. Iya, kalau terhormat saya Iya, Ma. hormati supaya nyawer saya gitu. Apanya yang mau disawer? Masa ya bencong disawer? Deh, udah potongan Dan juga saya mah cantik. Ya, cantik dari Hong Kong no, banyak no di sini cakep-cakep nggak kayak lu. Hei, kalau dia nyawer kan buat besok hari Senin. Ngapain? Bayar yayasan. Ilok bencong ngambil yayasan. Kan gua perlu beli badak segala apa. Udah beli badak nih, beli gajah sekalian nih. Bedak. Iya kan gua pakai listrik kan gua pakai Waduh, pakai listrik. Maning pakai genset kedean. Ini yang bibir gua merah itu, Le. Wah, lipstick bencong. Orang listrik. Emang apa bedanya listrik sama listrik? Ya tuh beda lah listrik mah. No, lu megang setrum mati ke setrum lu. Kalau listriknya nih ditaruh di sini merah. Oh, mangap, mangap, mangap. Mangap, mangap mata lu soek. Deh. Enggak kaget sih. Apaan tindak tunjuk? Emang lu tahu sama Bapak Hajat namanya siapa? Pak, Bapak tulis, Bapak tulis. Bapak tulis, bukan Bapak papan bor. Pak Hajat. Pak Hajat aya di mata. Dia emang belek. Orang Bapak Hajat ada di mana? Dia ada di mata. Pak Hajat yang nggak tahu Pak Hajat juga udah sombong. Gara-gara banyak hutang, gua jadi bencong gila. Banyak-banyak hutang, jadi bencong geblak. Oh, gara-gara banyak hutang, gua cari duit, jadi saweran buat bayar besok. Gara-gara sebotol minuman, aku jadi sempoyongan. Bukan gara-gara sebotol minuman, mertua jadi ayan. Senin Selasa, tilok pernah poho. Apon? Gara-gara sebotol minuman, jadi penasaran. Tahu bulat digoreng dadakan, anget-anget cuma 500-an. Tahu bulat enak, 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 enak. Tahu emang enak. Ayah anjing Ayo kawin. terus. Elah, terus mata lu soek, pinggang ngope sakit. Hei, gara-gara sebotol minuman gua jadi sempoyongan. Gila. Gara-gara sebool. Ilok orang sebotol minuman gara-gara sebool. Bukan, kayak situ mah tadi sih, kayak situ maksudnya bara-bara sekontol. Iya. Hei, itu mah orang Bindeng. Orang Bindeng yang ngomong, hayo, hayo, ha. Iya. Yang dia mau nyanyi, ngala-ngala sengontol minuman. Aku nyanyi ngusungi bangel. Nah, nah, ha, ha. Sebotol. Ini nyamangan miminya huing. Ngala-ngala sengontol minuman. Masa ya Aku kontol nyanyi. minuman, hei? Jorok lo. Ngomongnya. Siapa yang ngajarin begitu? Aman dia mau nanya huing. Ngala-ngala sengontol. Tuh, ribut aja sih kalau dia dibangun tuh. Gara-gara kalian berdua, adek saya sampai kebangunan. Kenapa nggak timba semen? Atau kenapa perempuan-perempuan tidur di bangunan? Gara-gara sebotol minuman. Ini mah bukan sebotol Aku minuman. nyender di pagar. Hei. Ya monyet ini makanya di pagar. Itu mah bukan botol minuman, botol galon yang keluar, Dede mah. Jadi kerjaannya begini berdua. Habis ngapain gua? Saya bilangin bapak lo. Atuh mau ngapain lagi? Oh, papa. Oh, gara-gara sebo. Gara-gara sebool. Kalau gua nyanyi sebol dia ketawa. Aku Bawa bangga. siapa, Mang? Ah? Bawa oleh siapa? No, bol. Hei, jarak jangan mau begitu. Aku bangga memilikimu. Aku Aku tidak. aku apalagi ngeliat lu nak gua mah. Mang, Iya, saya juragan. Mamang lagi ngapain sama anak saya? Tadi lagu sebool. Sebab Eh, sebotol. Kamu nggak diapa-apain kan, Nong? Apaan anak-anak ini? Eh, Mang, Ah, kamu jangan sembarangan anak saya diginiin. atuh dianya diginiin dia mana? Eh. Gara-gara sebool. Masih mau gua. Ya, centeng karena penyakit ayan. Iya, kayak burung merpati ngaplak. Ada siapa, Mang? Ini keluarga rungsep nih. Atang ting tung ting tang ting tung. Ada siapa itu di luar? Ada keamanan. Coba dilihat. Hei, gara-gara sebotol. Hei, cool. Oh, jangan. Mahkotaku ini mah. Ada siapa, Mang? Coba lihat. Assalamualaikum. Kejebur. Assalamualaikum. Boleh genteng di Cilampe. Artinya? Genteng baru sampai. Oh, Pak Centeng baru sampai. Iya. Beli centeng, beli kenteng campur teko. Nih centeng belum ngerokok. Suruh masuk, Mang. Pak Centeng. Ih. Nonton golek bawa bawang. Terus? Yang jelek dia doang. Nonton golek beli sendal sawalau. Yang jelek low. Oh, saya kan baru sampai. Iya. Salaman melulu. Diolah. Ya, bikin. Ah, Saya lagi belajar nyanyi. Oh, belajar menyan pada nyanyi. Dia menyan pada nyanyi. ini begini Pak Centeng. Oh, samenel. Ya. Iya, kenapa kan? Centeng kan tahu sendiri keadaan saya. Iya. Yang mana di dalam berapa lama selama Pak Centeng bekerja kepada saya. Oh, iya betul. Apa sekiranya kurang dari saya? Apakah kurang gaji? Apa kurang apa? Oh, cukup kan? Lebih dari cukup. Iya. Saya bekerja di tempat Siapa, juragan bukan beginian. Ya ilah si Itu bule ponakan ngapain? lu. Jadah Hei. amat nih. Eh, itu ponakan lu, Le. Atuh baca yang bener asi anak-anak er. Ah, Pak Centeng, nanti iya. kalau ada tamu tolong kasih tahu saya Oh iya dah, ya. gitu aja kan. Ayo. Ah, ah. Ini dari Eh, udah orang- lama loh saya tunggu-tunggu Pak Centeng baru juga datang. Macet. Macet. Banyak mobil tanah. Atuh kenapa? Sudah lama ditungguin baru gaceng sekarang. Segala baru gaceng lagi. Oh iya baru datang sekarang. Iya sudah tunggu saja nanti apabila ada tamu yang datang. Iya. Kasih tahu saya ya. Udah sana. Nanti kalau ada tamu mah dikobel. Dikobel diojok sekalian. Cakep mana? Menel? Lu apa-apaan bule? Ngitungin apa? Nunjukin apa? Begini nih, nunjuk ini. Ngunjuknya jangan ke sono, nih ke sini. Oh, ada tamu tadi. Nyampe-nyampe begini aja. Dia lagi belajar nyanyi tang ting tung ting tang ting tung tang ting tung ting Tang ting tung tang ting tung. tang tang ting ting tang tang tung tung. Hei, aku cemburu. Kata dia maca, Punya gebetan baru ya? dia maca E T T E E R jadi T E R. Arang-arang jadi T erang. Apanya? Tamu. Coba, oh tukang jamu. Wah, permisi, Wah. Itu gua disebut gua. Aki, Pok, atau yang bener aja masa segini gantengnya disebut tua. Ketuaan. Panggil apa? Uyut. Oh iya, begini Uyut. Bok, jangan begitu mas saya orang masih muda. Uyut. Iya, nih. Bok, iya, biarin dia ke kuburan gua cekek. Mamang, mamang, Ampun Uyut. mamang, eh, mamang. Saya mau nanya, Iya. ini orang kaya, Iya, orang kaya. Bukan ini mah rumah. pasukin saya kerja. Jangan berabe. Kenapa? Gara-gara sebol minuman. Ay, sekontol. Sebool. Ya, pegang nih, dia malah. Saya pengen dikerjain. Ini begini, Dek. Siapa namanya? Saya, Iya. Rogaya, Rumahnya di mana? di JP. Oh iya, dari jembatan Papan tuh. Untung gua, iya iya. Centeng, ada tamu. Kata gua bini lu nyusul. Kamu pengen dikerjain katanya. Ih, pengen dikerjain, atuh tanya. Saya. Tanya asalnya dari mana punya. Saya dari kampung jalan kaki. Iya, kampungnya di situ di JB. Di JB, di JP, JB. Saya mah taunya JB. JP Pulau Nyamuk situ. Tuh, situ jembatan papan. Dia dekat rumahnya Bapak Kilap kali ini orang. Iya, tetanggaan saya. Tetangga ya? Iya. Ih, jelek amat itu Ambu Mene ya. Jelek amat si Mene. Kayak si Nanang. Apa rambut gua nggak ada tolol. Neng? Iya. Tadi namanya Rogaya? Rogaya saya. Oh. Dari JB ke sini jalan. Dari JP Pulau Nyamuk. Woi, JP, JB. JP bencong. Jalan aja le, ini kaki. Iya, pada lebar tuh kak lapakan saya. Ini mah kecil le, ini mah besar. Di kalau gede semua namanya biri-biri. Bule? Ya. Nih sini gue Iya, bilang. petentek. Tadi kedengarannya kan orang mau cari kerjaan. Iya. Udah kita panggil aja majikan kita. Oh, begitu. Biar majikan kita yang bicara sama dia. Terus saya bilang dulu lah. Ah. Ini begini Neng Rogaya. Iya, saya. Saya juga di sini pembantu. Oh, pembantu. Itu petenteng. Ini orang gila. Hei. Saya takut sama orang gila. Nah, dia mah kalau dikasih sabun colet anteng. No, no anak majikan. Oh, ini anaknya. Senon. Iya, Nih, Non. ini si Lola Lato-Lato, iya. Nih si Pempes. Saya pengen ketemu bapaknya, Non. Iya. Ah, ah. Pak, ada tamu. Pak, Ada siapa, Mang? ada tamu, Pak. Ada tamu. Iya. Mana tamunya? Ini Saya Tuan. Saya Tuan. Bule istighfar, bule istighfar. Tuan kenapa jatuh ngelihat Rogaya, Tuan? Tuan istighfar, istighfar. Astagfirullahaladzim. Wah, gara-gara sebool. Tuan mabok, Tuan. Gara-gara sebool. Kenapa begitu sebelah aja? kena penyakit sariawan. Mang, Mang. Iya, iya. Saya juragan. Jangan begitu malu-maluin juragan. Banyak danda, banyak perawan. Baru kali. Saya bukan setan, Tuan. Gak usah takut. Istighfar. Astagfirullah. Siapa dia, Mang? Ini tamu. Astagfirullahaladzim. Saya Rogaya, Tuan. Rogaya saya, Tuan. Apa ada rotok mulutnya lihat bule. Mulutnya kayak peraden. Goyang melulu tuh bibir, nggak mau diem. Makan kuaci kali ya? Bule istighfar. Saya Tuan mau cari kerjaan, Tuan. Kamu mau cari kerja? Iya, saya mah kuli nyuci juga mau, Tuan. Namamu siapa, Non? Rogaya, Tuan. Rogaya. Iya, Kamu mau cari kerja? iya. Masa orang secantik gini kerja sih? Ya saya cantik juga, saya mau kerja di PT nggak tahu. Coba ke sana dulu deh. Iya, Tuan. Nggak apa-apa, biar kerja saya ringan, nggak apa-apa. Pak Centeng. Sini Pak Centeng. Juragan panggil saya. Aduh, Pak Centeng. Oh iya, kenapa? Kaki saya jangan diinjak. Oh iya iya. Bule, belum apa-apanya. Hah? Sangkanya mau pingsan lagi kali. Gua mah takut pingsan, gua tubruk aja langsung. Oh, Juragan mau ngomong apa? Atuh ngomong yang ketawa. Pak Centeng. Iya. Yang namanya wanita itu banyak di jalanan. Oh, terus? Apalagi di kantor saya juga banyak. Kantor yang mana juragan? Kantor balai desa, bule. Nggak punya kantor, ngaku kantor. Iya, kenapa? Wanita ini lain dari yang lain. Iya. Begitu banyak wanita yang saya lihat, tapi ini lain. Oh, juragan cocok. Coba, Nong sini Nong. Saya Rogaya, Tuan. Saya Rogaya, Tuan. Apakah Rogaya sudah mempunyai suami, Nong? Suami saya? Iya. Mati. Innalillahi. Mati udah 5 tahun udah. Suaminya mati, Nong. Iya. Sudah punya anak belum? Anak saya juga mati. Bagi apa tuh tablet mulu? Saya hidup sebatang karang, Tuan. Sebatang kara. Iya, hidupnya sendiri, Tuan. Kamu nggak punya orang tua, Nggak Non? punya siapa-siapa saya, Tuan. Kasihani saya, Tuan. Saya mau buat makan juga nggak apa-apa, Tuan. Rogaya, Iya. kalau seumpamanya Rogaya, Mang, tolong jangan ganggu saya, Mang. Saya baru pertama kali bertemu dengan wanita cantik seperti ini. Tapi Mamang jangan ganggu saya seperti ini, Mang. Kenapa lu? Kedinginan tapi. Iya. Rogaya, Saya, Tuan. kalau seumpamanya Rogaya kagak usah bekerja di sini, bagaimana? Ya saya nggak dapet uang dong buat makan. Tidak, Rogaya. Rogaya kan hidup sebatang kara. Iya, Saya Tuan. juga hidup menduda sudah lama. Duda. Sudikah kiranya kalau kita hidup bersama, Nong? Tuan Duda. Saya duda. Rogaya janda. Janda. Rogaya, semenjak pertama kali aku jumpa denganmu. Oh ya? Gara-gara sebool. Rogaya bahagia, kata-kata Tuan begitu. Iya, Rogaya. Saya menginginkan seorang wanita yang betul-betul cinta dan tulus terhadap keluarga saya, Rogaya. Tuan, kalau berjodoh sama Rogaya apa nggak nyesel? Rogaya, naik kereta turun di Tegal. Iya. Kembang melati bercabang dua. Kalau cinta jangan ditinggal, sehidup semati kita bersama. Mau Tuan. Itu kenapa itu? Cemburuan. Cemburu? Iya, Ambu Mener pengen jadi istrinya. Oh, nggak boleh Rogaya. Oh. Mana orangnya? Hah? Masak. Waduh, bawa golok juga dia. Mener, apa yang kamu bawa itu? Rogaya. Saya Tuan. Sudah jangan hiraukan orang lain. Iya Tuan. Perkataan saya tulus adalah dari hati saya, Nong. Tapi Non ini kira-kira setuju enggak? Lola, Mila, kalau seumpamanya Bapak ingin berumah tangga, kamu setujukah? Setuju, Pak. Kamu setuju banget, sayang. Iya, Pak. Biasa aja kali, Pak. Cari keuntungan, cari kesempatan. Tidak, Rogaya. Saya ini tulus. Ini kan anak-anak saya. Ya, saya mah sebenarnya nggak mau, malu. Saya orang susah. Rogaya, cinta tidaklah memandang harta. Iya. Sirik tetangga ya. Cinta adalah buta, Rogaya. Oh ya? Cinta tidaklah memandang. Aku nggak peduli kamu siapa. Tapi sangatlah disayangkan kalau Rogaya tak aku miliki. Kalau Tuan nggak nyesel, Rogaya mau dah diajak nikah, Tuan. Rogaya. Iya. Harta saya banyak, rumah saya mewah. Ali Jaya loh. Saya Iya. tidak akan menyesal hidup bersamamu, Nong. Iya. Pak Centeng. Juragan karet ya, karet. Kaget. Oh, kaget. Iya, saya kaget. Lu udah nungguin. Oh, udah nungguin. Iya. Kita nikah sekarang Iya, ya, Nong. Tuan. Ayo. Iya sayang. Bulan madu ya Pak. Kemana bulan madunya Pak? Enggak usah jauh-jauh, ke JP saja. Sama gua. Udah saya beliin irek 4 itu bagus. Iya, aku Mene. Rogaya, kamu kan sudah menjadi istri saya. Kalau bisa pakaian kamu jangan yang ini deh, diganti. Pakaian bekas istri saya juga banyak di dalam Oh, masih kamar. ada yang baru. Masih yang baru belum ada dipakai. Pak Centeng? Oh iya siap. Kenapa? Mabok sebotol minuman. Kenapa ini? Sekarang kan saya sudah resmi menjadi suami istri nih. Iya, betul. Apabila nanti ada tamu yang datang, tolong kasih tahu saya. Jangan khawatir. Iya. Nong, mari kita ke daun yuk. Gua udah sewa. Pak Ceteng jangan ngintip ya. Itu di bawah kasur udah saya beliin ireng. Elek. Juragan kita lagi bulan madu. Iya, bulan madu. Bulan madu. Honeymoon. Honeymoon. Terus? Gua tunggu di belakang. Ah. Gua tunggu nih. Siap. Nanti kalau misalkan ada orang yang nggak dikenal, lu tanya. Siap. Asal usulnya. Beres. Ya. Ya. Ini gua mau kemana? Iya. Katanya mau ke belakang. Wah, mabok juga nih orang. Liwat mana gua? Iya. Ah? Gua liwat mana? No, ke sono ntar mentok di belakang panggung pamilis. Oh, iya. Iya. Oke. Oke. Gila kayak tukang cendol. Ah, beres-beres dulu. Lu tahu sendiri. Kita ke tokonya jembatan 5 kan nutup. Hah? Kebenaran kita, ini tujuan kita kan nggak bener. Ini emas bohongan. Kita jual aja dulu. Spekulasi kita tipu. Yang namanya orang mencari duit bagi kita itu segala hal cara kita pergunakan. Ya, udah lu- Apapun bentuknya kita pergunakan. Lu tunggu. Gue yang ketok pintunya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Hus, sial, anjing sama kucing berantem. Jadah bener. Tapi mobilnya mah ada, pantatnya hitam di mobil. Assalamualaikum. Oh, ada. Lu tenang. Yang bunyi anjing keluar monyet. Salah tembak gua. Coba pasangin gitar keluarnya bangkong. Sial, ini orang apa cecek ini? 2, 3. Tesennya apa? 2, 3 tesennya tahu gua nggak pernah masang pakong. Hai Bu. Hai juga Pak. Ah, lama ketawanya. Kayak naik getek aja. Gua numpang tanya. Boleh Pak. Apa benar ini rumah Juragan Alijaya? Bapak nggak salah, ini rumah Juragan Alijaya. Yang punya toko emas di Jembatan 5. Betul. Ada orangnya? Kebetulan hari ini Bapak Alijaya ada di rumah. Siapa Bung? Saya, pembantunya. Pantas jelek. Di kalau ganteng gua jadi bintang film. Tolong sampaikan sama Tuan Alijaya. Ya. Saya mau jual barang saya. Oh begitu. Ntar saya bilangin kalau mau jual sesuatu. Ya. Ah, juragan? Oh iya, ini juragan. Belum dipanggil udah nongtot dulu. Biasa juragan kupingnya awas. Ah, juragan. Iya, ada tamu saya betul. Perasaan kita pernah ketemu dah. Saya kan sering kelubat-kelebat di tokonya juragan. Iya, betul. Di Jembatan 5. Masa nggak kenal saya? Ini siapa nih dua nih? Oh, ini anak-anak saya. Oh, ini anaknya? Iya. Itu yang kayak gundu siapa tuh? Anak saya juga. Anak juga. Itu siapa ini? Iya, ini kalau kayak bola kenceng. Oh. Sampai salim. Loh, ayo. Arjun. Oh. Si Laut. Laut. Saudara Ceple. Iya. Jauh datangnya ke tempat saya, maksud dan tujuannya? Jauh memang saya dari Cilincing. Tujuan mau ketemu saya kan tadi di hari Jumat emang toko biasanya nutup. Oh, tutup. Oh, tutup. Iya, kebetulan tutup saya. Saya mau jual. Mau jual emas? Jual emas. Ini emas putih yang saya mau jual, makanya saya sengaja. Saya perlu duit, mau berangkat Saudara ke Palembang. Yang namanya emas menjangankan di toko, di rumah juga saya terima. Yang penting emas. Ini coba saya lihat. Emas putih yang saya mau jual. Tapi saya periksa dulu ya. Boleh, nggak jadi masalah, periksa. Pak Centeng, ini ada orang mau jual emas. Tolong periksa ini asli apa palsu gitu. Kalau memang asli buru-buru saya bayar. Secepatnya periksa ya. Diperiksa. Tunggu 1 menit. Jangan pakai lama. Emang nggak terlalu mahal segeremnya itu emas. Udah, masalah emas mah berapa juga saya bayar. Itu siapa yang pakai baju hitam belang? Oh, itu. Oh, pembantu. Iya. Kan? Bagaimana Pak Centeng? Ini udah saya periksa. Ini mah emas yang ada di pasar malam. Kalau yang dibakar meleleh. Oh, berarti ini palsu. Palsu. Waduh. Bang Ceple. Saya minta maaf sebelumnya. Ternyata emas yang saudara berikan kepada saya ini adalah palsu. Kan. Juragan jangan, waduh, ini yang saya bawa ini benar-benar asli emas putih. Siapa yang periksa? Barangkali dia belum tahu masalah emas putih. Saudara Ceples, saya ini sudah puluhan tahun pedagang emas. Ya, saya tahu yang mana asli, mana yang palsu. Kalau bisa mas saudara pulang saja dah, jangan lama di rumah. Begini aja dah. Gan, kalau memang emas saya palsu, saya minta duit dah. Jatah saya yang tentunya saya jaga setiap hari di tokonya juragan. Saya mau perlu duit. Oh, jadi saudara datang ke tempat saya ini untuk meminta jatah, bukan untuk menjual emas. Saudara Ceple, kalau masalah kamu minta jatah kepada saya berapapun, sekarang ini saya tidak ada uang. Tapi kalau sekadar ongkos 10.000 mungkin ada. Hei, juragan, berarti ini menghina kita ini. Ut, Jun. Oh, saya tidak Untuk menghina. apa duit 10.000? Pak Centeng, coba ngelurusin. Hah? Kalau misal kata nggak dikasih uang 20 juta, bakal saya ambil harta juragan. Hei, lu siapa? Keamanan. Oh, keamanannya jadi juragan Alijaya? Nggak ada kerjaan apa malam-malam teriak di rumah tangga orang. Maksud lu apa menghadang gua? Hah? Bertanggung jawab lu masalah majikan. Majikan gua. Centeng. Iya. Teng, lebih baik lu mundur. Mundur. Gua bilang mundur kalau lu pengen selamat. Nggak bakalan mundur setapak juga. Lebih baik lu bertiga pergi, gua ongkos 12.000 nih duit nih. Sering. Lu anggap gua musafir? Sekali lagi gua tanyakan Teng, kalau lu sayang sama nyawa lu, mundur, mundur. Gua nggak bakalan mundur. Bertahan karena malu dengan majikan. Oh, udah jelas tiap bulan gua makan gaji. Bukan begitu, Neng? Begitu. Iya. Oh, kenapa? Nggak mau mundur? Nggak. Teng. Gula lali beko ambil kelak di serok peti. Iya, iya, iya. Lu kabarnya jago tapi bergerak bakal gua bunuh mati lu. Wes. Lu tangguh. Waduh, orang buta ini nyasar kemari-mari, orang lagi berantem ini. Ini anaknya PA lagi nih. Berantem ini. Awas. Nanti kena golok berantem. Ayo. Waduh, mana? Minggir, minggir, minggir. Pak, minggir, Pak. Minggir, minggir. Bentar, ini bukan lagi berbagi sembako. Ini lagi berantem, kalau ketonjok penyok urusannya. Minggir, minggir, minggir. Orang buta. Hidupku menyusuri jalan. Sisa orang yang aku makan. Langit. Oh. Ayo, John, tangkap. Ayo, tangkap, Ceceng. Ayo. Ayo lagi. Buset, kapan berantemnya gua? Itu tidak boleh. Ini lo ngapain? Ki, minggir, Ki. Pak, ntar ya. Ntar kepukul, Ki. Pak, juragan, coba tarik juragan. Ki. Hidupku menyusuri jalan. Ini Aki dari mana mau kemana, Ki? Juragan, Ya. yang mana ini juragan? Ini saya di depan Aki ini. Begini Ini saya, juragan. Oh no juragan, no. ini saya Ki. Pantes baunya prengus sih. Juragan, Ya, Ki. lagi pada kenapa ini, Ini berisi? kebetulan lagi pada berantem, Ki. Kalau bisa mah Aki minggir. Apa yang diberantemin juragan? Justru ini ada orang jahat mau minta uang, Ki. Oh, Kalau bisa mah Aki mundur, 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 mundur. mintanya banyak. Mintanya banyak, hampir 20 juta lebih. Dia naro. Kagak, nggak naruh, minta dia mah. Gan. Iya, Ki. Saya ini hidupnya di kolong jembatan. Maksud Aki? Bagaimana kalau saya kuli berantem? Atau kuli mah yang lain, Ki. Hidupku menyusuri jalan. Ki. Ya. Kalau memang Aki mau cari uang, saya kalau memang Aki bisa mengusir yang 3 orang ini, ya. Aki akan saya berikan uang 20 juta, Ki. Saya udah deket ke depan kan. Betul, Ki. Jadah lu. Ladenin, Ki, kalau bisa saya suruh pergi. Untungnya kapas mungkin saya kambang. Ya, kalau untung saya batu saya tenggelam. Mana dia? Belon, musuh belum ada udah ngamuk duluan. Hidupku menyusuri jalan. Lebih baik lu ini hari gak bisa ikut campur urusan gua, aki-aki mau mati. Rem amat lu. Ai. Dan berapa orang musuhnya kan? Ada 3, Ki. Bikinin kuburan 4. Hai. Buat siapa? Banyak amat. Yang tadi yang bau perengus siapa itu? Pak. Ya. Ayo pembantunya kalau saya maiti. Ngomong kuping gue kayak mau pecah. Hidupku menyusuri jalan rentangan. Lebih baik ini hari lu gak sedikit campur ya, aki-aki mau mati. Rem jadah lu ya. Iya, rem tangan. Pisang orang jangan ditebang. Hidupku menyusuri. Ini gimana nih? Hah? Apa gua mesti ngelawan orang buta ini? Pada menghalangin kita. Ah. Hah? Kita nggak berhasil lu tangkap aki-aki. Mana orangnya? Mati ini nih. Jarin dah. Aki-aki, aki-aki. Nah, bagaimana mau menang? Orangnya di depan rem tangan, rem tangan. Nah! Proeng, proeng. Emang di depan dan di belakang? Iya, Nong. Juragan. Iya. Saya biar tahu anak. Berapa saya dibayar kalau itu penjahat kabur? Kalau seumpamanya penjahat kabur saya bayar 35 juta, Ki. Wah, aduh, Nong. Kurang, Pak. Nggak disangka kita jadi orang kaya. Kalau kita dapat kuliah, Nong ntar dibeliin motor yang pantatnya gede. Apa itu? Motor memek. Ya. Bukan motor memek. Ya belah mana sih ya, belah mana? Aing teh nyawa. Gara-gara mabok bool. Mana dia mana? Ngadu ayeuna mah. Jadi ini hari orang buta dah. Ayo musik. Benderanya kelihatan. Gambar odol sama kamakan. Aduh. Atau wah kalau mau ngadu mah kolor kentangin. Oh, mana orangnya mana? Aduh, ini mah beneran kaki gua diinjak. Aki-aki. Udah ketahuan ini anaknya lagi dibawa kemari. Ya. Benerin dulu kolornya ini aduh gara-gara seboh. Ah, itu tali. Saya makan ribet pakai celana becicet begini. Tali kolor apa pada melar sih itu. Mana orangnya mana? Ayo. Habisnya tadi mah gua yang buta. Ada apa itu lembek? Kamu diapain, Nong? Aduh, mana bau lagi dalam dada. Mas saya jagoan lembek. Salah itu, Ki. Oh, siapa itu kan? Salah itu. Oh, kenapa berdiri di sana? Masih kuat lu aki-aki? Gua mah udah untung-untungan. Hah? Mati hayu hidup aja. Ay, ay. Waduh. Biarin, makan, lah, biarin. Biarin. Oh, sini. Ini urusan kita nggak beres. Hah? Daripada kita kewatang ketangkapan berwajib. Kabur. Kabur. Gara-gara sebool tuh. Aduh. Mah. Sudah kabur Pak Centeng. Mana dia? Ki. Ma. Mana dia? Saya banyak berterima kasih sama Aki. Iya kan. Penjahat yang 3 orang itu sudah pergi, Ki. Oh, udah kabur kan? Iya, tapi janji saya akan saya tepati. Terima kasih. Apa itu ada di dalam sama istri saya. Oh. Nanti saya berikan kepada istri saya. Tolong Aki duduk di sana ya, Ki. Saya menunggu, kan? Iya, menunggu ya. Aku bangga memilikimu. Bu. Ya. Di luar ada tamu, tolong kasih uang 35 juta ya. Banyak amat, Pak. Udah, ini urusan saya. Kasih ya, Bu ya. Iya, Pak. Mana tamunya? Kasih uang. Banyak amat 30 juta. Ibu. Nong, Bu. Siapa? Gua gak kenal lu. Siapa lu? Ngaku-ngaku ibu-ibu. Gak kenal. Bapak-bapak. Mau? Pulang, Bu, ayo. Nong anak ibu. Ibu-ibu. Itu ibu, Bang. Suaranya kayak embi lu. Emang embi apa, Bang? Nggak ngerti, Pak. Embi lu itu, suaranya embi lu. Mana orangnya? Itu, Pak. Suaranya kayak embi lu. Pulang, suruh pulang kalau embi lu. Bang, Bang Maing. Rokaya. JA, Bang. Di penelu. Kapan nyampe, Bang? Baru, Mang. Abang ngapain kemari? Nih si Barka ngelak ngaur nangis. Tiap hari gua nggak bisa netein. Tuh, pulang ya Rokaya. Ini embi lu. Si Barka, anak abang bawa pulang sana. Tapi lu kan dari rumah katanya mau kerja. Lu ini kuli di sini. Kuli. Saya sekarang udah jadi nyonya, jadi orang kaya. Abang saya tinggal kawin. Yang tadi dibelain itu suami saya. Waduh, kalau gitu mah gua nggak belain tuh. Jadi tadi sedagar kaya itu suami lo? Iya. Bosen, capek hidup sama abang. Berapa tahun saya hidup sama abang. Susah melulu, nggak ada kayanya. Tapi ono yang nagih yayasan banyak. Ih, sebodoh amat. Atau abang yang bayarin. Sisanan, sisanin. Bodoh amat. Pulang yuk. Nggak mau. Nih si Bahar kapan boleh kita kepengen. Ih, abang yang pengen. Saya emang nggak pengen-pengen. Abang yang ketoker aja. Lu bunting 3 bulan pengen makan ketimun, gua cariin. Gua pengen ngombe-ngombe ketimun. Udah, yang udah mah jangan diomong-omong. Pulang yuk. Nggak mau. Atau tadi gua kuliah sama laki lu mau dibayar. Katanya lu yang mau bayar. Tapi uangnya udah saya taruh ke bank. Ayo kalau gitu kita pulang. Nggak mau, saya betah di mari. No. Sini nih mah pengen makan apa juga enak. Malu bukan hati manusia. Habis. Hatinya udah hati iblis. Saya bodo amat. Pulang Rokaya. Yang penting enak. Punya emas banyak, duit banyak, tinggal. Oh no, ayam kita yang telondor nggak ada yang ngempanin Rokaya. Bang, abang jangan banyak bacot Bang Maing. Anak bawa pulang, pergi angkat kaki dari rumah tangga saya. Pergi, pintu terbuka, jalan besar lebar. Pergi, berangkat. Saya bosan ngeliat abang. Walau aku tahu kau orang tak punya, ku nanti dirimu di pintu surga, di pintu surga. Nggak bakal kerayu. Aduh, dasar emang. Pipinya udah pada peot. Matanya udah mata duitan rencana. Nggak mau. Gua capek sama bapak lu. Jadi lu nggak mau nerima gua sama anak lu? Nggak. Gua ongkosin 60 ke. Kagak ada uang, nggak ada uang. Torek kali ku Bang Maing kupingnya. 30 dah. Kagak ada. No. Iya, Pak. Malu udah kemasukan setan. Terus? Udah bukan hati manusia lagi, masa iya punya laki kawin sama orang? Gara-gara yayasan ini anak. Walau aku tahu kau orang tak punya, ku nanti dirimu di pintu neraka. Lu banyak dosa. Lu banyak dosa. Biar saya yang tanggung semuanya dosa. Yang penting di dunia enak. Ayo, Pak. Sarboa. Ya, Pak. 30 nggak ada. Nggak ada. Pakai minum es. Kagak ada uang. Ilah tuh anak. Beli teh pucuk. Ya ilah. Kagak ada. Lu kelewatan mentega sama anak. Jadi nggak ada 20 acan-acan. Kagak ada, Bang Maing pergi cepet. Bau korengnya ini, nyerabang aja koreng. Sial. Gak ada. Pakai minta duit segala ngaku-ngaku. Ogah diajak pulang menerima Arya aja. Bin. Jadi janda 30 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Dua tua jadi janda. Bingung. Hey. Gua perkosa bunting lu. Nah kan janda lah punya laki meribad. Asal nonton netek dulu. Berbagi netek marah-marah. Apa dah lu ngeliatin gua demen? Ih, sorry kan lu. Ih, siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Saya perempuan abang. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Mau gua pun pisang. Nah, kaki kanan semua. Mau gua burung belakok gua. Janda do gua. Janda. Janda. Janda mah perempuan. Ada ya perempuan gua. No, masih banyak no yang nonton perempuan. Iya. Dadanya nonjol 2 biji. Ini mah kempes bagaimana disebut perempuan. Tuh, ada yang ngelancong ngeririhin gua dorong. Hak di sini dong di bawah. Oh, ada di bawah. Iya. Oh, ada 3 itu. Yang lebih satu. Lebihnya panjang amat. Dukunnya bego kayaknya potong. Mari sing motong. Aduh mati lu yang motong. Ini sebenarnya siapa? Mas Aman dong gua. Mas Aman? Iya. Bener nih? Iya. Punya anak dong gua, punya mantu. Ini Mas Aman bener? Iya. Atau perempuan atuh? Aduh perempuan dong gua. Coba pada pesono. Iya nggak bolong ya bokoknya. Monggo kuntilanak. Ma. Ah. Iya Mas Aman ini. Iya udah kenal udah. Ma matanya ada 4 itu. Mana mata? Itu. Mana mata ini mah lato lato. Gua punya anak, punya mantu. Punya anak. Lu kenal mantu gua? Ini punya anak dari mana ini? Di, aduh kawin. Beranaknya dari mana? Nah, dari sini masih boboko. Dari mana? Ini. Kan nggak ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Enggak motor memek gua. MX. Anak gua 3, Dok. Oh, punya anak 3? Iya. Mantu 1. Bapaknya berapa? Bapaknya 6. Ye, jablay kali. Gua masa kawin getol gua ceraiin. Ai. Kawin gak getol gua ceraiin. Jadi sekarang nggak punya laki? Enggak. Mau punya laki? Sebenarnya enak punya laki sebenarnya. Nah, hah? Beneran nih. Ya, Dok. Ada tetangga saya tua sama tua. Pengen nyari bini yang tua. Bilang dia gua, bilang gua cari gitu, Dok. Wah, dia mah sawahnya kuat deh. Orang mana, Dok? Orang Ploco. Di dekat rumah gua. Oh, deket nggak tahu. Siapa namanya, Dok? Isi tuh Acim. Iya, orang Bogor adalah. Itu mau melon ketemu melon. Nih, Dok, gua punya mantu, Dok, nih. Punya mantu? Iya, anak 3. Anak 3? Iya, lu kenal mantu gua? Siapa? Si Maing. Maing? Iya. Maing. Si Rogaya tuh anak gua, Dok. Oh. Itu anak gua si Rogaya. Si Rogaya? Iya. Oh. Anak gua kawin si Maing. Masih Maing? Iya. Oh. Ini Dok udah 4 bulan nggak datang-datang. 4 bulan? Iya. Oh. Di mana? Oh, melulu. Maksudnya heran gitu. Di rumah tinggal berdua, Dok. Tinggal berdua sama siapa? Si Desi, anak gua. Yang pertama si Desi, Dok. Iya. Penyanyi organ, Dok. Oh, perempuan tuh. Oh, cakep. Pokoknya orang sini nggak si Desi ngegelepak aja. Waduh. Wah, lu cakep, Dok. Penyanyi dangdut. Waduh. Pamilis, penyanyi pamilis. Iya. Tiga kali nyanyi lagunya keong racun melulu. Banyak saweran. Anak tolol. Dia penyanyi pamilis? Iya. Oh. Dia mah bukan nyanyi. Ngangkutin ini batu tak apa. Ini, Dok, yang kedua. Yang kedua siapa? Si Rintik. Rintik? Iya, stres, Dok. Laki. Perempuan. Oh, perempuan. Diajak konangan dong makan kue. Makannya apa? Mungkutin botol aqua. Dia mah temennya masih Zen sih. Zen, iya Zen. Tuh, Dok. Yang bontot tuh. Yang bontot. Si Rogaya anak gua. Oh, anak itu? Iya. Oh. Nah, gua manggil anak gua lah. Si Rintik udah pulang tak belum? Mau ngapain? Manggil anak gua. Iya, mau ngapain manggil anak? Ya udah, Ame, boleh tuh udah pulang belum rumah gua. Ah. Oh, jangan kentut. Gua panggil lah. What? Belum. Toy! Wet! Udah jauh amat, wet katanya. Toy! Penjadah mantu anak. Tidur kali. Toy! Oh, babi kajangan liwat. Mirip, iya. Padahal babi kajangan di kandang ringkuk iya tuh. Pantat gedebak-gedebak rumah kopi oyak sih. Waduh, nenek-nenek diterajang babi. Mak. Oh. Mak. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh. Mencuci, Mak. Emang Mak dagang ulek? Dagang ku siang mah. Mak. Terima kasih Neng Cici, gua mau ke kandangin lah. Lu jangan pengen ya. Enggak lah. Kau beli cilok ntar mah. Doyan cilok. Cilok. Yang lembek. Cilok yang lembek. Yang lembek mah apa tahu? Aku mendingan enggak emak yang makan cilok mah. Emang? Itu giginya kayak pantat ayam. Tahu. Udah tua. Saya pulang, Mak. Mari pulang lah. Hah? Kamu marah-marah aja, Mak. Kita belum nyuruh Mak. Masa orang kentut kayak disco? Kayak mobil kependem. Kayak mobil kependem? Iya. Tuh si Desi ngeber. Mana? HP-nya merbak kayaknya. Oh, enggak, sinyarnya enggak ini. Sinyar. Kontrol. Sinyar. Aduh, Mak. Sinyalnya kagak hidup, kita dimarah-marahin. 1, 2, 3. Halo. Kalau mencet kali, Mak. Di HP renjadah. Ini kali HP-nya. Oh iya, nomornya 32. Halo. Halo. Desi? Iya. Di mana, Nong? Ini di Malaysia. Aduh. Jauh amat ya, Pak? Di Malaysia. Iya, coba tanya lagi. C? Eh? Pulang, Nong. Dulu lagi nonton bola. Ih. Orang nonton bola bukan nonton bola. Pulang, Nong. Iya. Udah sampai di mana, Nong? Itu. Nyampe di mana ini? Jembatan Merah. Ih, cepet amat. Udah sampai Jembatan Merah. Pulang, Nong. Iya deh. Ayo, Mak, kita tungguin yuk. Buat Abang Mus yang punya pelocong. Tiada berguna kita mengharapkan kasihku kembali. Baiklah ku cari salahmu sendiri, ucapkan menanti. Biar aku tanggung semua derita, derita jiwaku yang telah tersiksa, tersiksa karena walau putus asa, tergawa tak guna kau mengharapkan. Aduh. Aduh, setan jembatan papan. Siapa itu, Mak? Tahu amat. Setan kan? Tete Desi. Setan. Setan. Nggak diterima di sononya kali. Oh, pulang lagi. Pulang lagi punya dosa. Buat Tete Rami. Siapakah dia yang selalu menggoda siang pun dan malam yang akan Siapakah dia yang selalu menggoda Buat Abang Mus, Tete Rami, terima kasih. Mandor Mastur. Iya, yang dari Kampung Melayu. Yang punya komplek ya, Mak. Marana setiap hari rasa tak sabar ingin aku menanti air mataku yang menjadi saksi. Siapakah dia? Pak Mandor Mastur. Buat Pak Mandor Mastur. Buat Pak Mandor Mastur yang punya kampung Melayu komplek. Terima kasih Pak Mandor Mastur. Tidakkah kau? Tadi ada Pak Mandor Mastur nggak mau keluar tuh si Desi. Rebo amat itu, persis kayak kuburan baru. Rebo jasa. Terima kasih yang ngasih duit pada saat panjang umur. Nenek-nenek mah doanya manjur, besok dapat rezeki lagi. Persis kuburan baru banyak amat. Jadi gua nanya males, hari ini kembang dipakai semua. Waduh, Pak Hajat bayarin kayak Jijo. Makan nama di tembok, Mak. Iya. Bukan nanya. Mama. Hah, apa? Bibirnya ke bawah. Kerang kebakar. Gila, ngakannya mah begini. Udah ngedemen punya anak mati nggak mau. Kayak kuda Nil. Jada sial ngantuk. Dangdan dari menggerib dikeluarinnya subuh. Udah nanya nggak, nggak tanya. Sebodoh amat. Mak, Hah? Tete Desi habis tidur juga ya? Biarin, jangan ditanya. Ditanya kayak mau enggak. Anak Gua mah nggak demen kalau lo. Bukan emak gua, lo mah emak kualon. Waduh, kalau ngomong, gua bagaimana sopannya mau anak? Lu lahiran gua bawa apa coba, ha, ke lu? Hah? Siapa yang lahir, Mak? Tahu ya, siapa ya? Wego, tak balik. Tete Desi lahir. Lahirin saya kali ya? Hah? Lahirin saya. Gua mah nggak beranak, gua masuk KB. Masuk KB, bukan masuk KB. Mak, mati ya, Mak. Hei! Sesapaan 7 turunan kagak demen ke lu gua. Mati kagak mau dari dulu masih hidup aja. Sial. Kalau mati yayasannya impes ya Tete ya. Mak, besok saya mau nyanyi, Mak. Nyanyi di mana, Nung? Ono di Walungan. Orang mah dia ada, dia apa namanya pemilih. Kalau ngomong cepluk-cepluknya aja. Terus dia nyanyi di rawa. Dia banyak ketawa, kang betok mu, kang lele. Mak, mak jelek amat, Mak. Iya, lu kayak sama, tolong. Mak. Apa? Neng kapan kawinnya, Mak? Aduh, pukul lu. Ini udah keras kali, Mas, saya. Ini juga nanya, bener. Nggak disautin, anak disautin, megelin kayak jantung. Mak, katanya saya masih perawan. Atuh rasanya mah lu. Tuh. Tuh. Tuh, udah situ. Dan dia mah pacar saya, belum saya kerjain dia. No, Apa? kemari tuh, kemari tuh, iya. Oh, naik tuh. Bang, abang mau di atas atau mau di bawah, Bang? Di bawah katanya. Ah, gua lupa namanya. Bang, abang siapa namanya, Bang? Hah? Imang, budak Imang. Ih. Waduh. Tukang beca sama tukang tape itu. Wih. Lagi ngakurin dia itu. Mana Lagi ngakurin. Kalinya keluar mama ribut mulu. Ma, Nih, Mak. mana ma? Nih. Aduh, udah bagi-bagi lagi. Ma! Ma! Woi, mata gua kekunangan, tolol. Gua kayak pendekar. Pendekar. Apa itu, Mak? Wah, masih selunturan aja. Jatuh mah lagi lulu. Pulang. Raja apa? Jangan galak-galak. Siapa ini? Majikan, tolol. Majikan, tolol. Majikan mau dipukul, tolol. Mau dibayar dong, lah. Di, tolol. Di, majikan. Mak, Tete Desi mau dikembangin dulu. Gua mau ngomong, gua liatin tertawa, remjada. Dikurangin lagi, gua kebukin lo. Tumben si Lancu pakai baju ya. Ai. Najis gua ke dia. Nah. Ye, kayak tukang beca aja itu. Tete Desi, kayak tukang kerang. Apa yang kebeletak begitu? Tete Desi kayak tukang kerang. Lu malam ini galak amat lu. Tuh, punya lu tuh. Punya lu no. Wah, kayak kampret. Itu rambutnya kayak kampret aja terbang. Hei, Napis. Si Napis. Hei. Mak. Si Napis tukang tape. Dia sama tolol lewe. Bodoh amat. Di tolol ya sedih. Atuh di tolol amat jadi anak lu. Semau gua lu mau apa lu. Iya, biarin punya dia. Hei. Mau apain? Pakai. Ya jangan lu pantesan begitu. Ini pala pada botak begitu. Oh iya, kayak para artis kau ya. Kayak pantat monyet. Salah itu, salah. Ada apa mama manggil-manggil Neng aja? Lesi, no. Les, no. Les. Ini ngokong tuh, Tete. Geus nyaho urang mah geus. Siapa? Nyaho. Dilawan nyaho juga masih nggak pagi. Hah? Itu dangdut. Oh, yang punya dangdut. Iya. Bos, besok kalau nggak ada biduan saya panggil. Ini kan nanya apa? Abis salon lu gua jualin lu. Nggak boleh kurang dikit-dikit acan gua menjadi biduan. Kurang dikit nggak habis gua jualin. Joget, katanya joget. Joget. Rambutnya dami doang. Jogetin. Si Desi mau joget tuh. Ini udah bagi ini. Ya ada. Gua mau joget apa pengen kawak gua. Ini namanya pistol. Doi, doi. Mati, mati situ. Mati lu gua tembak mati. Doi, doi, mati tolol. Mati coba. Kalau gua mati besok siapa yang manjakin lenong? Ih, nanyain WC di lenong. No, di mobil no. Ketawa, ketawa. Mending gede ketawanya. Anterin. Dan diladenin malah. Ini kita kayak orang gila aja ya. Iya. Nyawer begituan. Udah jangan, nggak mau. Namanya ini penghinaan. Si, Hah? Nyanyi dong. Saya mah kalau nyanyi anak kecil pada sakit, Mak. Masa iya? Yang dagang-dagang pada berhenti rugi. Orang dagang tolol. Nih, kita ke rumah anak kita dulu yuk. Itu siapa namanya, Mak? Si Desi. Si Desi? Iya. Kirain Adul gitu. Iya. Ih, si Adul. Emang apa si Adul? Desi. Kemana, Mak? Hah? Kemana? Aduh, ke rumah anak kita. Ayo. Si Rogaya. Ayo. Kali apa dia? Enak hidupnya. Kali enak mah. Tun. Ditinggal Tuntun. Lupa. Tadinya bagaimana, Pak? Gua lagi makan kacuan. Lagi makan kacuan. Ini tetamu yang gua kagak demen nih dia. Aduh. Ramjada. Assalamualaikum. Salam lah. Males tetamu kalau nggak bawa apa-apa jawabnya. Orang datang. Oh, main. Lu siapa? Mana bapak lu? Suruh kemari. Mak Toyot ada nggak? Mak Toyot ada nggak? Ma ada. Mana bapak lu? Suruh kemari. Mak. Mulut sampai kablak begitu. Siapa, Ma itu, Mak? Itu siapa? Cucu saya si Serbong. Ah, tuh cucu mencium. Mana Di kiri, Serbong di kanan. apa bapak lu? Suruh kemari. Ya, dipanggil loh. Nah, udah sini. Bilang aja. Beli menyan. Iya, Mak bakal beli menyan ya. Iya. Mak mati sebentaran dulu, Mak saya bakal beli menyan. Gua tabok lu. Tolol. Mana Serbong apa bapak lu? Suruh kemari. Kantongin dulu ah. Suruh kemari. Apa lu? Ipar lu, adek ipar lu itu. Adek nyebutnya adek, ke dia adek. Ipar campur racun. Mak. Tuh. Bagi dua toh. Yalah bodo amat. Gak dibagi lu rasain dunia akhirat. Gua pakai ntar ini kalau ngomong. Mak, Ya tau mantu. ayah dateng. Oh iya mantu, ada apa mantu? Ayah ada pirilu, Mak. Pelilu apa mantu? Ada dah. Udah 3 bulan bini saya belum kembali. Dia perginya kemana? Duh, kagak tahu. Kemari juga kagak mantu. Karena kan sudah 3 bulan yang mendatang. Raden Prawaya, Bang Bang Prawaya. Ini tetamu setan datang kemari, Remjada. Ayah datang kemari. Oh. Si Rogaya 3 bulan minggat dari rumah. Minggat. Kagak ada mantu enggak. Mak, Ya. kalau mak punya anak ajar yang bener. Pan di bawah umur lu mantu, di bawah. Saya ini suaminya. Iya, pan di bawah umur lu ke sono ke rumah lu. Katanya dia Ah. pulang ke rumah mak. Kagak ada mantu. Nong. Ini mah gua bukan nggak tega sama lu. Emang mau kemana? Ini si Rokaya udah nggak ada di sini. Iya, terus kemana? Saya titip anak saya si Sarboa. Iya. Saya mau jalan sejalan-jalannya, Mak. Lu mantu di sini aja mantu, makan-makannya ya. Saya nggak sanggup, Mak. Ah. Nong, Iya, Pak. lu sama Mak Kolot ya. Pak, Hah? jangan tinggalin Nong, Pak. Enggak, nanti sebulan sekali Baba datang kemari. Udah jangan, makan nggak makan di mari. Ya kumpul ya. Iya, kalau makan mah iya, tapi kalau nggak makan berabe. Iya, benar. Ya, Ma ya. Kalau lu mau Ya. Assalamualaikum. Salam. Pak. Pak. Biarin teman kalau di sini. Waduh. Nah, ini ada apa nih? Biarin dasar moah. Ada apa? Iya. Ibu. Ibu lu kemana? Ibu gara-gara utang yayasan ninggalin bapak. Oh, yayasan mah. Oh, yayasan mah bingung. Terus ibu kawin sama orang kaya, sama Toyot. Atuh kenapa lu nggak kemari? Ke sono aja ke rumah dia. No nggak diakuin, katanya bukan anaknya, no bukan lakinya. Ah, itu dia bilang. Lu tau nggak rumahnya? Tahu. Ayo tahu tunjukin Di Mak. kota. Yuk, ayo tunjukin Mak. Hah? Ini mah yayasan ada peribahasa mah. Iya. Burung belibis dimakan macan. Iya. Duit habis habis bakal bayar yayasan. Ayo dong, lu kalau tahu mah. Ayo. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini tamat. Semoga tuan rumah selamat, penonton selamat, grup Lenong Sinontrang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum.